Y nos ta live meinta tambe laga mi saluda tur esnan cu ta join nos a traves di plataformanan social, Facebook, Radio Delta 92.7 FM, pagina di Facebook Ministerio Ora di Poder. Cu Dios a bendiciona bo cu un bon siman di berdad. Bo esnan celebrando nan cumpleaños pa e mas di bida. Cu e man sanador di Dios por riba cualkier enfermo bo e meinta. E Spirito Consolador por consola cualkier persona bo e meinta kibra bou di lágrimanan. Ku e Dios Proveedor, Jehovah Jireh, proveé den tur bo nesesidat den e siman aki. Ku Jehovah ku su presensia huntu ku nos shamá, hasi bo sinti su presensia i bisa bo ku e ta huntu ku bo den tur sirkunstansia. Ku Jehovah Rapha ku ta sana por sana bo kompletamente awe pa enfermonan. Felismente riba e meinta dushi aki, awe 30 di mart aña 2025. Ku Dios bendishona bo. Danki pa sintonisa, danki pa join nos pagina di Facebook awe meinta. Nos ta kla pa algu maravioso awe meinta. Nos kere kuminsá anunsiá bo ku nos lo no tin e servisio regular awe meinta, pero bo ta den e ora di poder. Mi ta bo sirbidó, mensahero, predikador, evangelista, broma Aisha Licena awe meinta. Bo ke invitá bo for di awor ku pa awe nochi. Nos no tin servisio regular awe meinta, pero awe nochi kontinuashon di e interesante, impreshonante, bendishoná seminario Heridá pero Kurando parti dos. I awe nochi speshalmente enfokando riba tur hendenan. Tur personanan kibrá, ku nan kurason ta kibrá. Hendenan ku ta saliendo for di un relashon ku a kaba ku bo no a spera. Un matrimonio, un relashon di pareha, di mayor i yu, noviasgo, loke sea. E kos a kaba di un manera ku bo no por a spera, lagando bo heridá. Bo a wòrdu traishoná, bo a wòrdu gañá, bo a wòrdu desapuntá, kos tabata bayendo bon. Di repente ata doló, ata un kuchú den bo lomba. O ata un kòrtá formal i bo ta bludu. Bo kurason ta kibrá, bo ta yorando deskonsoladamente. E situashon ei por ta tambe, por ehèmpel, pèrdida di un yu. Bo a pèrdè bo salud, un diagnóstiko ku a basha bo bou kompletamente. Bo a pèrdè bo trabou, bo trabou tambe kos a bai kompleto, ata e lugá ta bai sera. Òf bo a pèrdè bo trabou, nan a hasiendo inkrimping i bo mester, bo di e grupo ku mester a baba e kas. I bo futuro ta insigur, bo tin miedu, bo ta sangra, bo tin un meskla di sintimentu di di rabia, odio, dikon ami, dikon e kos aki a pasa, tristesa, enfin, bo ta heridá pa un traishon, pa un notisia ku a dal bo basha abou. Bo mundu a bin abou, bo soñonan ta a bin abou. Boso a libra grandi abundu ku ne ta awor boso sintiendo su falta i bo ta yam'é i bo ta zundr'é, mi ta kontestá bo, insultá bo, un tersero drenta hòrta, un tersero drenta hòrta bo pas, bo goso, enfin. Awe nochi bo no ke pèrdè gran seminario ku un skèch impreshonante di e damanan ayer anochi, mi yama mala suerte, mi yama doló, pero awe nochi ta bai ta un anochi di restaurashon. Awe nos lo bai shete stap, lo bai un psicologo na prome lugar, Doctor Randy Isholen Klaber, cu lo papia riba con psicologicamente bo sa bo bo por deal cu heridanan causa pa traicion, pa relacion cu a caba, e tristesa, e dolor, e amargura, e sed di vengansa, e rabia, tur e cos, sintimento, e heridanan recien. Ayer para ke riba e Heridanan di infansia, bo sa kos bo pasa den doló, negligensha, falta di amor, bully, tentamentu, abuso den su forma, kosnan doloroso ku afektá bo. Pero awe nochi e kosnan kòrtá. Ta ta e heridanan ku ta bo wòrdu kòrtá, bo wòrdu heridá, bo wòrdu hinká. Ta loke e tema dje awe nochi. Sumamente interesante na final e shete stapnan pa bo kurashon. Pero nos bisa bo for di ayer inter asuntu ta inter un siklo, e ta inter un siklo, e ta den sentido di ku el a kuminsá ayer mainta, kontinuá ayer anochi, ku poder di Dios awe nochi tambe, i e ta bai konkluí Den e siman di rehabilitashon, e siman di sanashon kompleto, e siman ku nos a bin rekòrdá e morto di Hesus den krus. I e profeta Isaías a bisa asina aki di e evento históriko ei, El a wòrdu traspasá pa nos pikánan, El a wòrdu heridá pa nos pikánan, El a bira un hòmber di doló. El a tuma nos tristesa. El a tuma nos lágrimanan. El a tuma nos pidanan, nos loke ta wèrk, loke sobra nos di nos. I el a muri. Pero pa medio di su heridanan nos ta kurá. Tabata un siman di bida nobo, un siman di soñonan nobo. Lo bo ta kompleto. E tema dje siman ei ta, Pa medio di su heridanan kompletamente kura. Bo no ke pèrdè seminario ei. Bo no ke pèrdè siman di orashon ei. Pasobra esei tabata e toke chèri bo e bolo. Esei tabata e stapnan final. Awenochi bo tin shete stap pa kurashon, pero Dios ta bai hasié den siman santu. I lo bo ta kompletamente kurá. Ke mi no únikamente físikamente, emoshonalmente, spiritualmente, soshalmente, Materialmente, pasobra Señor a primintí, si, e financieramente, ora Dios hasi un trabou, e ta hasié completo. Ke bo tin un sita pa e ciclo aki, nos menos a bisa caba, ayer e sala tabata prácticamente completamente yen, por a sobra nos ta keda no mas cu un cinco stoelnan ey. Si bo ta di dichoso, e esnan cu tin reservacion cu a bini ayera, nos ta conta cu bo awenochi, esnan cu a reserva tambe, nos sa di bosnan. Pero si tin un hende cu bisa, ainda mi ke bini, mi no kier perde cos aki, mi ta lucha, un relacion a caba, te ainda bo ta e bou, ta yora, ta lamenta, ta zundra, ta cabando cu bo mes, bo no por sigui padilanti awe. Tene cuenta e ora ey cu e asunto ey. Dus, tene cuenta ora pa bo reserva e numbernan, number di app usa number tres bia ocho sero un binti pa app, e app number ey tres bia ocho sero un binti y tambe app sinku diesocho ochenta i un ochenta i seis. Ok. Pa momento. Nos tin na bo asina un reproduccion di e tema cu ta e prome tema den ciclo aki y hopi kisas bo mester ayer bo sa tin bia bo tin na e ba e comienzo bo sigui cana cune. Nos a bin na bo servicio chi ayer mainta. Nos tin reproducie tanto na radio via e pagina di Facebook. Caminda e tema ta ayer bo fe ta bay salba bo. Bo fe ta bay sana bo. Bo fe ta bay haci diferencia den bo bida. Ke ta bendiciona cu e palabra aki y nos mira bo awe nochi shete ora e ora ey pa e anochi maravillo cu poder di Dios pa e nochi grandi aki herida pero curando parti dos cu psicologo Doctor Anders Moin Schoop y e team di Den Nos Cas bo sirbidor cu Natalie Charles y Senia awe e shete stapnan cu bo dalnan lo bo ta cura sigur. Ke ta bendiciona. Ku awor e mensahe djawemente ku a reservá siman santu kuminsando dia diestres, e ta anochi henter e siman ei i pa konkluí djasabra i djadumingu lo ta meinta diesnuebe i binti. Pues djadumingu anochi reservá, djamars lo ta liber durante tur e dia djanochi nos lo tin ku ta nos na shete dia e shete stapnan ei. Dios bendishoná bo all the best. Disfrutá ku ta bendishoná ku e palabra di Dios awe meinta servisio djayera. Ta ta bendiciona su. Invita un hende, by the way, share awe mainta. Share, si uno ta scucha e mensahe awe mainta, ora, ora, nos bo scucha era nochi tambe cu un dje cos cu por yuda bo sana masha tanto ta, ora bo sana of bo ta sanando, comparti bo experiencia di sanacion cu otronan. Entonces mi ta invita tur ta scuchando e mensahe, share, segun bo cuminsa tende, ta un mensahe sumamente poderoso cu a tocha e pueblo di Dios y tocha hende ayera. Mi ke invita bo pa awe mainta e ora ey. Bo share e mensahe aki. Keda bendishoná ku e tema Bo fe ta bai salba bo. I nos bisa te awenochi ku poder di Dios. Bon bini huntu awe pa nos selebrá Kristu Hesus. Mi ta kier a invitá bosnan pa nos lanta para pa nos habri den orashon. Mi sa ku kisas ku hopi di nos ta bin awe un tiki kansá, un tiki abatí di tur e problemanan Di tur e situashon, e hansha di siman, tur e kosnan ku ta akumulá. Pero mi kier a invitá bo awe mi hinta pa pone nan un banda, pa nos duna gloria i honor n'e úniko Dios, esun ku e meresé tur nos gloria, tur nos alabansa i adorashon, no pa loke e por duna nos, pero pa e Dios ku e ta. Anto nos ta ban ora awe mihinda, nos ta yam'é danki pa tur situashon. Sea kos a bai bon, kos a bai ménos bon, pasobra Dios ta den kontròl. Nunka el a pèrdè kontròl. Tin ora nos ta den situashon, bo no ta komprondé, pero siña bis'é, Señor, danki, pasobra mi no ta komprondé. Úniko kos ku mi sa ku bo ta e Dios Todopoderoso, i tur loke ku abo hasi ta bon pa ami. Tata Santo, awe mi hinta nos ta bin dilanti bo trono. Nos ta alabá bo i nos ta glorifiká bo. P'e Dios grandi i todopoderoso ku bo ta, Señor. Nos ta bin den bo presensia, no pa loke bo por duna nos, no pa loke bo por hasi pa nos, pasobra bo ta e Dios berdadero, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, e Dios ku no ta kambia, e Dios todopoderoso, e Dios ku no tin mester di hende, pero el a fiha su bista Riba kada un di nos. Ora nos tabata mas pèrdí den nos piká, B'a stima nos. B'a stima nos, Señor. Nos ta alabá Bo. Nos ta glorifiká Bo, Señor. Pasobra B'a stima nos. Bo tin miserikòrdia di nos, Señor. B'a manda Bo úniko Yu, Señor, pa nos por drenta bèk den e komunikashon ku Bo pa medio di Bo Yu. Bendito sea Bo nòmber, Señor. No tin un Dios mas grandi ku Bo, Señor. Awe mi hinta, Señor, nos ta entregá nos bida, nos alma, tur kos na Abo, Señor. Lubidando tur kos, pasobra no tin nada, Señor, ku ta mas haltu ku Bo, Señor. Tata, nos ta yama Bo awe mi hinta, nos ta pidi Bo pa Bo Spiritu Santu Ta meimei di nos awe, Señor. Di akuerdo bo palabra, kaminda tin dos òf mas, ei bo ta, Señor. I nos ta mas ku dos, Señor, i nos ta spera bo Spiritu Santu ta meimei di nos. Bendishoná e serbishi. Bendishoná e kantantenan, Señor. Bendishoná e orador awe mehinta. I prinsipalmente bendishoná kada un persona ku ta aki den awe mehinta. Esaki nos ta pidi bo den e presioso nòmber di Kristu Hesus. Amen. Awor aki nos ta bai canta pa nos engrandece nos Dios. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban cant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta. Ban cant'é ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Splendor. Bisti ku e mahestad di Dios. Laga mundu henter regosihá den dje. E lus ta rondon'é i tur skuridat ta bai. Ta tembla pa su bos, ta hui di temor. I grandi Dios ta. Pa cant'é ki grandi Dios ta, di tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta. Pa cant'é ki grandi Dios ta. I tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Pa semper e lo t'ei. Pa semper e lo t'ei. E Dios di eternidat. Principio y e fin, principio y e fin, Dios ta tres den un. Spiritu, Tata y Yu. Su tata yu. E lamchi e leon, e lamchi e leon. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, i tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Alsa mi man, Alsa mi man, duna gloria, duna gloria, Alsa mi bos, alsa mi bos, pa adorá, pa adorá, Alabá Dios, alabá Dios, alabá alabá Dios, Dios, meresé. Bo meresé. Alsa mi man, Alsa mi man, duna gloria, duna gloria, Alsa mi bos, alsa mi bos, pa adorá, pa adorá, alabá Dios, alabá Dios, alabá Dios, alabá Dios, meresé. Bo meresé. Dios riba tur Dios, Bo ta digno, Bo ta digno di alabá. Mi alma kanta, Mi alma kanta, ki grandi Dios ta. Dios riba tur Dios, Bo ta digno, Bo ta digno di alabá. Mi alma kanta, Kanta ki grandi Dios ta. Ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta, ki grandi Dios ta, ban kant'é ki grandi Dios ta, tur lo por mir'é. Ki grandi Dios ta. Alsa mi man, Alsa mi man, duna gloria, duna gloria, Alsa mi bos, alsa mi bos, pa adorá, ban adorá, alabá Dios, alabá Dios, alabá Dios, alabá Dios, meresé. Bo meresé. Alsa mi man, Alsa mi man, duna gloria, duna gloria, Alsa mi bos, alsa mi bos, pa adorá, ban adorá, alabá Dios, alabá Dios, alabá Dios, alabá Dios, meresé. Poderoso. Rumannan, bo sa, awor nos ta adorando, a bin algu, m'a kòrda algu. Dios ta asina grandi, no, ke ta hasi kos ku nos no ta komprondé. Mi sa ku boso ta kòrda, mi ta kòrda ku ta ai pasá òf ta kuminsamentu e aña aki, na California tabata tin un kandela hopi grandi. Tur kas a wòrdu destruí. Un kas a keda para. Un kas a keda para. Anto esei tabata pa motibu di e hende su relashon ku Dios. Bo san sa kuantu kos nos por ku Dios? Ta un fe bo mester tin. Fe grandura di un pipit e mòster. Mi sa ku bo san sa kon chikí e kos ei ta. Dios ta hasi tur kos pasobra loke el a bisa e ta kumpli, e ta gaña. Anto nos tin ku siña konfi'é, pasobra tin ora no, situashon ta difísil no, bo no ta mir'é. Ey, ba sali kas meinta, por ta nèt Agua Electra un voorbeeld, a manda un papel, bo no ta mira esei. Señor, danki. Danki p'e papel di Agua Electra aki, paso abo a bisa mi bo ta Jehovah Jireh. Anto pone un banda bai. Ora bo bin kas no bo ta realisá ku bo tin semper pa paga e koi. Ta Dios ta doño di tur kos. Dios ta den control di tur kos. E ta pidi nos solamente fe. Un tiki fe. Anto, wak, mi, mi, mi ke pidi bosnan. Ban test e siman aki. Kada un kos chikí. Kada un situashon. Boso ami ta un shon masha nervioso. Hansha, pero m'a siña ku mi ta kontrol'é. Mi ta bisa, Señor, e situashon aki mi por e. Handle pa mi. Anto kere ke ta handle mi rumannan. Anto otro siman lo no tin lugá pa bosnan konta e bendishonnan i kos ku Dios a hasi. Wak, e bida ta birando difísil. E ta eksigí nos pa kuminsá konfia Dios berdaderamente. Bosan a wak e temblor ku ta tin. Mi por a mira e temblor anto e promé kos ku mi a mira kai ta un dios falso a bin abou. Fe un deriba edificionan. Shon, awor aki nos por adora Dios. Nos un sa ki ratu. Nos ta bisa Kòrsou ta bendishoná. Nos no sa aki ratu. No laga kalamidat yega bo porta pa bo buska Dios. Pasobra Dios un ta skucha niun ku no arepentí, bira lomba pa piká i siguié. Anto esei bo por hasié tur ora. Si bo no konosé mes, papia bo kuné, Ken ka bo ta, Señor? Ken bo ta? Pasobra ami chikí mi ta sa kua ta Hesus, kua ta Dios. Tur dia mi ta sera wowo na mi wak bo, na mi wak bo. Anto Dios ta obra den boso bida. Bon di nos ta sigui ku Laga nos ban sigui ador'é di kurason ku e siguiente adorashon, Hosana. Tur loke bo ta kanta, kere ku bo ta kant'é na bo Dios, shonnan. Kosnan ta pasa. Nos no por keda ordinario mas. Ya. Sa pone letra pa nos. Señor magnífico bo ta. Digno pa wòrdu alabá. Señor magnífiko bo ta. Digno pa wòrdu alabá. Hosana, santu abo ta, santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, santu abo ta, santu abo ta, Dios poderoso. Oh, mi alabá Señor, pa su gran bondad pa nos. Lo mi alabá Señor, pa su gran bondad pa nos. Hosana, santu abo ta, santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, santu abo ta, santu Hosana, Hosana. Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Hosana, Santu abo ta, Santu abo ta, Dios poderoso. Aleluya. Aleluya. Tur gloria i honor na nos Dios Todopoderoso. Oh, danki, Señor. Danki, Kristu Hesus. Pa bai krus pa ami, su pikánan. Pa nos inikidatnan. Señor Hesus, danki. Ku awe nos por tin komunion ku Tata. Bendito sea bo nòmber, Señor. Nos ta alabá i nos ta glorifiká. Nos ta sigui ku Tene mi man, Señor, tenele duru. Keda. kòrda siman pasá, Aisha lo bisa den su predikashi, Satanas ta manera leon rugiente ke ta buska ken pa devorá. E por devorá ken ke ke, pero nos no. Pasobra nos ta yunan di Dios. Hesus tin nos mantené. E Spiritu Santu ta den nos. Hesus ta den nos. E Tata ta den nos. Miedu di kiko nos tin? Nos no mester tin miedu di nada, shornan. Konfia Hesus. Bo sa kiko mi ta keda straño kada be? Nos ta kere tur kos pafó. Pero nos bisa kere den Hesus, ya e nena a pensa den religiosidat. Purb'é! Si nan bisa bo ei bisti amuleto aki pa suerte, tur hende ta kana kuné. Nan bis'é bai seka shen maestro, tur ta bai. Dikon no Hesus? T'e tin control di tur cos, rumannan. Si ke no, Satanas ta caba cu bo. Un cos e por haci ora bo tin Hesus, e ta purba di spanta bo. Pero abo no perde bo tempo cun'e, cora riba bo Hesus, esey ta tuma control. Manera Zakeo. Nos te canta manera Zakeo? Cambia nos structura. Otro siman no yora si ora Hesus cuminsa cambia structura. Yam'é danki alab'é. Ya? Aleluya. Manera Zakeo, lo mi ke subi mas altu ku mi por. Mi ke mira bo, anhela pa bo so. Mi hala bo atenshon pa mi, mi tin mester di bo, Señor. Mi tin mester di bo, mi Tata. Mi ta chikitu, mi sa. Duna mi bo pas, mi ke laga tur kos atras. Oh Señor, drenta den mi kas, drenta den mi bida, cambia tur mi struktura, sana tur mi heridanan, siña mi di bo santidat, mi ke stima abo so. Abo so nos ke stima Dios. Oh si, oh Dios, hasi un milager den nos. Oh si, Señor, nos ta ban manera Zakeo. Manera Zakeo, lo mi ke subi mas altu, mas altu ku mi por. Mi ke mira bo, anhela pa bo so i hala bo atenshon, o Dios. Hala bo atenshon pa mi, mi tin mester di bo, Señor, nos tin mester di bo, Tata. Mi tin mester di bo, mi Tata. Nos sa ku nos ta chikitu, o Dios. Pero abo tin, o Dios, i drenta den nos kas, Señor. Duna nos bo pas, o Tata. konosé kada un di nos su kurason, Señor. Hasi un milagro, Dios. Hasi un milager den mi. Strukturá nos mes, bin biba den nos kas, o Tata, limpia nos, o Dios. Hasi un milager den mi. Nos ke mira un milager di bo, Señor, den nos kas awe, den nos bida, o Dios. Hasi un milager den mi. Kambia nos, Señor, kita tur kos malu. Hasi un milager den mi. Drecha nos, Señor, hasi bo milager. Hasi un milager. Hasi bo milager, oh Dios, hasi bo milager, Señor. Nos ke mira esaki, oh Dios. Hasi bo milager, oh Dios. Kambia nos, oh Dios, kita tur kos malu. Hasi un milager den mi. Strukturá nos bida, oh Dios, hasi un milager, Señor. Hasi un milager den mi. Hasi un milager, oh Dios. Hasi un milager den mi. Hasi un milager, Señor. Hasi un milager den mi. Oh sí, Señor. Oh, aleluya. Awe mainta mi ke dis kompartí algu ku bosnan. Ku mi ta tin riba mi kurason tur e dianan aki paso nos sa ku Dios su benida ta serka, amen. Ta p'esei nos ta aki. Anto hopi bia Dios ta pone kosnan den nos kaminda ku nos no ta nos no ta paga tino of nos no ta nos no ta mira kon bendishoná nos ta. Awe solamente mi ke pa bosan tur lanta para i ban yama Dios danki. Ban yama Dios danki pasobra lokual ke el a hasi pa nos ke remi. Niun hende lo no hasié pa bo, ni mama, ni tata, ni yu, ni kasá. Dios a entregá su úniko Yu pa esun ku kere den dje bai salbá i no pèrdí. Úniko kos ku bo tin ku hasi ta bisa Dios, Sí, mi ta aseptá. Úniko kos. Di mia nos ta wak e kosnan malu ku ta pasa nos, pero nos no mira nos bendishonnan. Nos a lanta awe, nos tur aki presente, nos tin nos pianan. Tin hende ku no por mira. Tin hende ku no por kana. Pero nos t'ei. Tin hopi kos ku ta pasando, shonnan. I nos tin ku laga bisa, ban stòp di papia riba e hende. Kuminsá papia ku e hende di Dios. Anto hasi orashon p'e. Amen. Nos ta ban kanta You Are Here. Paso Dios ta aki nan. Anto e ta bisando nos, e ta yamando nos, Señor. Dios ta yamando nos pasobra e ta serka. Anto kere esei, bib'el tambe. You are here and you never gonna leave. You are here, yes. And you said you never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. You are here. You are here, yes, Lord. And you said you never leave. We need you, Lord. We need you, Lord. Mami say we need you, Lord. We need. Reign in my life. Oh, reign, Lord. Reign in my life. Reign in my life. Reign in my life. Oh, reign, Lord. Reign in my life. Reign in my life. Reign in my life. Ok, nos ta bai para un ratu. Nos ta bai bisa Señor ku nos ta stim'é. Nos ta stim'é, berdat? Ta p'esei nos ta akinan, Señor. Apesar di tur kos nos ta stima bo, Señor. Ku e doló di rudia nos ta stima bo, Señor. Ku e dolor di kabes nos ta stima bo, Señor. Ku e malesa aki nos ta stima bo, Señor. Pasobra abo a prometé nos ku lo bo ta bin pa nos i bo ta hasi nos limpi nobo pa nos bai ku bo. Pa lanta para i bisa, Señor, we love you, Lord, we love you, Lord. Pa bisa, Señor, nos stim'é. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Bisa, Señor, bo stim'é, oh Dios. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you. We love you, Lord. We love you, Lord. Nos ta stima bo, Señor. Nos ta stima bo, Dios. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you. We love you, Lord. Stima bo, Señor. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you. We love you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. Aleluya. Danki, Señor. Nos ta keda stima bo, Señor. Aleluya. Aleluya. Nos ta stima nos Señor. Aleluya. Tur gloria i honra na dje. Un fuerte aplouso pa nos Señor. Awor ku nos ta bai prostra nos mes dilanti su trono, pa nos duna tur gloria i honra. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta. Pa mi atmirá Bo bunitesa i santidat. Dilanti di bo trono, Señor, mi ke ta. Pa mi atmirá bo bunitesa i santidat. I bisa bo, Bisa bo, ku mi ta stima bo. I bisa bo, Ku mi ta adorá bo. I bisa bo, Señor. Bisa bo, ku mi ta stima bo. I ku dushi pa alabá Señor. Nos lo tin gana di sigui kanta bai, no? Amen. Nos ta ban kanta bin, Spiritu bin. Bin, Spiritu, bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor, ku bo poder. Purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Bin Spiritu. Bin, Spiritu, bin, yena mi, oh Señor, Ku bo gran unshon. Bin, Spiritu, bin, yena mi, oh Señor, ku bo gran unshon. Purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor, ku bo poder. Purifica mi, laba mi, renoba mi, sana mi, oh Señor, mi ke ta di bo Dios, oh Señor, oh Señor, mi ke ta di bo Dios, oh Señor, oh Señor, mi ke ta di bo Dios. Amen. Entrega mi carga na mi Cristo, mi ta entrega. Amen. Amen. Un felis meinta. Dios bendiciona cada un awe meinta. Mi ta spera cu Señor recompensa bo busqueda awe meinta. Pa cualke cos cu por a trece bo aki nan awe meinta, cu Dios por haciele den bo bida. Ke bisa dushi alaba Señor, amen. Dios bendiciona e praise team aki sigur ciele pa asina bo sigui prepara y engrandece Dios su alma. Manera nos a canta, nos ta bay entrega Señor nos peticionnan. Si abo ta prome biaba bini aki nanan, si abo tambe tin un papelito ku bo ke skibi na Señor loke bo ke pe hasi pa bo awe meinta, bo tambe ta libremente pa bin tira e deka aki pa e momento di orashon. Pa abo ku a tira e kaba, nos lo trese dilanti Señor. Awe meinta siguramente bo a skucha. Di e hòmber ku a bini i a kai dilanti Señor. Mi ke bisa bo ora hende kai dilanti Señor i bisa Señor tener misericordia di mi. Señor yuda mi. Ora ku nan bini i nan somete na boluntat dilanti Dios. Mi ke bisa bo semper Jesus ta para i ta aktua. Amen. I akinan tabata tin un hòmber leproso ku kisas tabata sigui Hesus djaleu. I e tabata mira Hesus tabata kura e personanan. I el a yega na e konvikshon ku ta Hesus so ta su úniko ku por libr'é for di e lepra aki. Lepra ta representá malesa, pero den e tempu aki tambe tabata representá rechaso. E tabata representá tambe ku bo no por a bini tèmpel meimei di otronan pa adorá Dios, ke mei tabata stroba nan. Pero e hòmber aki tabata tin un konvikshon den su kurason ku Hesus ta e úniko speransa pa e por libra di e lepra aki. No tabata tin ningun hende mas ku por a libr'el. I apesar ku hende tabata sa i hende por a mira, el a bin serka Hesus manera e ta. Amèn. Awe meinta mi no sa kiko ta bo lepra awe meinta. Pero bendishoná bo ta awe meinta si bo ku lepra òf no pa bini den e lugá aki awe meinta. Lepra ta representá tin bia. Por ta nos por tin malesanan no físikamente pero emoshonalmente tambe. Lepra ta representá tambe rasgonan di karakter. Mi ke bisa bo ora e hòmber aki di lepra yega, e tabata kontaminá tur kos ku tabata rondó di dje. Kisas unda ku abo yega tambe bo ta kontaminá e situashon i bo no ke ta asina mas. Mi ke bisa bo lepra ta representá tambe algu ku bo a bin ta bringa kuné i bo a realisá ku bo mes no por hasi e kambio ei. I bo a tende di un awe meinta ku sí por hasi e kambio den bo bida i bo a bin serka Hesus. I Beibel ta bisa mi ku Hesus Yen di kompashon ta bisa, Si mi ke, mi kier hasi bo limpi di e lepra ei. Kisas abo awe meinta bo tambe bini i bo tambe ta bisa manera e leproso awe meinta, Señor, si bo ke, Tata, awe meinta mi ta kai na rodia, awe meinta bo a kai na rodia dilanti Señor. Señor, si bo ke, abo por libra mi di e lepra aki emoshonalmente. Señor, si bo ke, abo por kibra e rasgo di karakter aki. Señor, si bo ke, abo, Señor, por kambia e rasgo di karakter ku kisas m'a heredá. Señor, si bo ke awe meinta, abo, Señor, por kita e lepra aki ku m'a lucha kuné tantu. I Beibel ta bisa bo ku Señor a rèk su man. I yen di kompashon, tende palabra ei. Kisas hende a papia malu ku bo, hende a rechasá bo. Pero Señor ta bisa, yen di kompashon, el a rèk su man. El a bisa, Si mi ke, si mi tin anhelo, si ta mi deseo pa hasi bo liber awe meinta. I Beibel ta bisa mi awe meinta ku Señor a rèk su man i mesora, mesora e hòmber ei a wòrdu hasi limpi awe meinta. Awe mi no sa ken awe meinta ta na lepra, pero awe Señor ta aki nanan i Señor ta bisa, Si mi ke hasi bo limpi, si mi ke hasi bo liber di e kos ku bo a bin ta lucha kuné, si mi ke kambia e rasgo di karakter ei, si mi ke hasi bo liber físikamente awe meinta. Awe Señor ke hasi bo limpi awe meinta. I awe nos tin e personanan ku a bisa, Señor, mi tambe ke pa bo hasi mi limpi awe meinta. Nos tin Vilma awe meinta ku a bisa, Señor, si bo ke bo por hasi mi limpi awe meinta. Nos tin Giovanni ku a bisa públikamente, Señor, Mi tambe no ke sigui lucha ku e lepra aki mas. Abo hasi mi limpi, Señor, si bo ke. Nos tin Hermina awe meinta. Nos tin Shelda awe meinta. Nos tin Ingrid awe meinta. Nos tin Rachel ku ta bisa, Señor, hasi mi limpi di e lepra aki. Kisas lepra emoshonal. Lepra físikamente awe meinta. I nos tin esunnan ku awe pa un òf otro motibu nos ta kere ku nan no por ta akinan awe meinta. Pero nan ke pa Señor hasi nan limpi di e lepra ku nan ta luchando kuné. Awe nos tin Danilo Merced ku ta pidi orashon pa prizòn kompleto awe meinta. O Señor, awe meinta, Señor. Prizòn kompleto ta pidi awe meinta. Kisas nan tambe ta luchando ku lepranan di rasgonan di karakter, Señor. O Tata, awe meinta nos ta pidi Bo drenta den e instituto aki i manifestá Bo poder awe meinta, den e nòmber di Jesus. Nos tin Mafi tambe, Mafi tambe ku ta pidi awe meinta, Señor, un sanashon p'e i tambe pa su famia. O Señor, si Abo ke, Bo por hasi mafia awe meinta saná den e nomber di Hesus i sana su famia tambe. Amen. Nos tin awe meinta tambe Victoria, ku ta pidi Señor pa pone su man riba dje i san'é henter su ser. O Señor, awe meinta, awe, awe Victoria ta pidi un sanashon di su ser awe meinta. E lepra ku e tin paden ei, Señor. Abo hasié limpi. Laga e por skucha awe meinta, Señor. Si mi ke, hasi bo limpi den bo interior awe meinta. Ku awe Dios por sana Victoria awe meinta. Nos tin Milel, Minelba tambe ku ta pidi awe, Señor, pa Dios yud'ele den tur su sirkunstansia. Awe mi ke bisa Minelba awe pa bini sek esun ku tur sirkunstansia E por resolvé, amèn. Nos tin Vilma tambe ku ta pidi Dios pa yud'é den su situashon di su salú. Ku awe meinta ku Dios por toka Vilma kaminda tin mester awe meinta. Nos tin Marlene tambe ku ta pidi Dios pa tene miserikòrdia di dje den tur su situashonnan i den su salú i den su famia. O Tata awe meinta, mi ta pidi bo pa kòrda riba Marlene i su famia awe meinta. Toka nan kaminda di mester. Si ta falta di pordon, si ta falta di amor awe meinta, Señor, abo yena den e famia ei. Nos tin Carla awe meinta tambe ku ta bisa Dios ku e t'ei. Mi ke bisa Carla awe meinta ku Señor no a lubida riba dje. Nos di Maria Wit Winster tambe ta roga Dios pa su salú. Ku awe meinta ku Dios por kòrda riba Maria Winster tambe awe meinta i pa asina Señor por tok'ele i asina e por bira bon manera e hòmber leproso aki. Nos tin Celsa tambe ku ta yama Señor danki pa e oportunidat Ku awe e ta hasi aña. E ta hasi 76 aña. Gloria na Dios. E ta gradisí Dios p'esei i e ta pidi un orashon pa tur su famia. Mi sa ku awe meinta Celsa ta den e sala aki awe meinta. Bon, ente mi ta kere, ora mi ta ekstendé dor di e e red sosial òf dor di radio awe meinta. Ku Dios bendishoná bo grandemente Celsa i bo famia i ku Dios tene bo. Sa ku Señor a primintí, aunke nos kabei bira blanku, lo e sigui sostené bo awe meinta. Ku Dios bendishoná bo grandemente i abo i bo famia i nos por tende ku bo hasi mas aña mas di bida. Dios bendishoná bo Celsa awe meinta. I awe meinta mi tin lasto kinanan. Mi tin un persona tambe ku ta be ku ta be hasi aña, ta nos ruman Hartensio Winster, ta nos ruman akinan to, ku ta be hasi aña ku tambe ke un orashon, nos ta hasi orashon p'e, pero tambe mi ke para na un persona. Masha importante. Dikon mi ta bisa importante? Pasobra kisas bo ta kere ta bo mes ta bin aki nana. Beibel ta bisa ku hende ta buska Dios. Ta Dios ta buska hende. Amen. E ta bisa ningun hende no por bin serka mi si e no wòrdu e Tata no hal'é. I awe mi tin un persona awe meinta ku a bini aki nana. Mi ta kere pa promé bia. E ta e e nòmber ta Consuelita. Consuelita awe meinta. Ta kinan pa bon bini. Unda Consuelita ta awe mainta? Ku Dios bendiciona bo Consuelita. Y nos ta confia ku Dios no manda bo akinan por nada. Señor ora e yama hende tin un proposito den bo bida. Amen. Ku Dios por bendiciona bo y recompensa e buskeda y ku bo ku loke bo a sinti awe mainta pa bini akinan, Dios por bendiciona bo grandemente. Dios bendiciona bo. Laga nos resa pa nos ruman Onesco Wemeinta Wens, ku tambe ta bai hasi kumpleaños ki dia wak? E ta bai hasi aña djamarsa aki. Laga nos kanta un kumpleaños. Mi ta masha den kumpleaños, yuda mi si boso. Yuda mi, yuda mi. Ata mi prestima ki bera. Yuda mi kanta e cumpleaños aki pa mi. Feliz cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz. Dios bendiciona nos ruman Wensa tambe y plus Celsa tambe cu ta haci Dios bendiciona bo grandemente. Laga nos reza. Bek den un famia mi ta gusta mira kinan Dios bendiciona nan grandemente. Señor nos Dios, Tata Eterno, awe meinta mi ta trece e cabayero aki Hortensia Winston dilanti bo trono di gracia. Tata danki awe meinta Señor cu abo a yama nos ruman Winston dilanti bo trono di gracia. El a scucha bo bos y el a obedece bo Señor Dios. Y Tata awe meinta E ta serka di kumpli un aña mas di bida. I Tata, e ta pidi bo awe meinta un voorskot awe meinta, Señor. Pero Tata, nos sa ku abo, bo man protektor ta riba e kabayero aki, Señor Dios. Mi ta pidi bo pa tene su fe, su konfiansa, Señor, den bo. I sigui dun'el e bida i laga e sa ku abo ke dun'é no solamente Bida den e mundu aki, ma tambe bida eterno, Señor. Bendiciona nan famia grandemente, cu nan por ta uno hunto, Señor. Cu abo por duna e sabiduria pa asina e por maneha su hogar. Y su hogar, Señor, por ta representante di bo, Señor. Bendiciona su casa, su pareha tambe awe meinta, Señor. Bendicionele grandemente, Señor. E tambe kisas ta luchando cu su salud, pero abo, Señor Dios, por toke caminda di mester. I e por ta saná den e nòmber di Hesus. Danki, Tata. Nos ta pidi bo, nos ta gradisí bo den e nòmber poderoso di Cristo Hesus. Amèn. Ku Dios bendishoná bo, famia. Dios bendishoná bo tan grandemente. Laga nos resa awe meinta. Señor nos Dios, Tata eterno, awe ba mira, Señor, kada uno, Señor, di e petishonnan ku a bin bo dilanti, Señor. Tata abo por hasi muchu mas ku nos ta pidi òf pensa. Tin a pidi pa nan famia, tin a pidi pa nan salú, tin a pidi pa liberashon interior, Señor Dios. Awe nos ta halsa tur e petishonnan aki dilanti bo trono di grasia, Señor. Ku abo por kontestá manera bo a kontestá e hòmber ei awe, Señor. Nan tin un nesesidat awe, Señor Dios. Toka nan kaminda nan tin mester. Liberá, restorá awe meinta, Señor. Nos ta konfia Dios ku abo awe meinta. Esun ku a bini ku e búskeda pa wòrdu liberá di nan lepra awe meinta, Señor. Lo sali di e porta ei, no manera nan a bin, ma saltando di goso ku nan tabatin toká di bo awe meinta, Señor. Danki nos ta yama bo for di awor. P'e liberashon ku abo ta bai duna, p'e restorashon ku bo ta bai duna, ku e famia ku abo ta bai toka, ku e kabayero ku bo ta bai toka, ku e dama ku bo ta bai kambia su rasgo di karakter kisas, i e hogar ku abo ta bai manifestá den dje. Bendishon'el grandemente awe meinta. Bendishoná kada un ku ta wak nos atraves di e página di ret sosial. Nos sa ku abo por bishitá nan kaminda nan ta tambe. Kòrda riba nan tambe awe meinta, Señor. Kòrda riba Celsa awe meinta, ku a kumpli 78 aña. Nos ta yama bo danki p'e tambe, Señor Dios. I Tata awe meinta, nos ke presentá bo predikador tambe. E instrumento ku bo ta bai usa pa bo papia na bo pueblo awe meinta. Bendishon'é grandemente. Ungié ku dòbel porshon di bo Spiritu Santu. Ku ora e ta aki riba awe meinta, Señor, ku nan por skucha abo papia atraves di dje. Pasobra bo palabra bo a bisa, no palabra di hende, ma bo palabra bo a bisa, no ta bolbe bashí sin kumpli e propósito ku abo a mand'é. Nos ta yama bo danki pa e mensahe ku bo tin, ku abo a manda awe meinta pa bo pueblo. Pa sana un, pa restorá otro i pa duna kurashi na esun ku ta deskurashá. Danki, Tata, awe meinta. Danki pa bo presensia ku ta meimei di nos. Pasobra kaminda bo ta, tin libertat, tin restorashon, tin sanashon i tur kos bon, Señor Dios. Esaki nos ta pidi, nos ta gradisí. Den nòmber poderoso, e úniko nòmber, e nòmber di Kristu Hesus, nos tur ta bisa, Amèn. Awe meinta. Awe meinta. Ok. Awe meinta promé ku nos bai de e parti awe meinta nos ke duna oportunidat. Nos ke duna oportunidat na sinku persona. Ku tambe ta bisa, Señor, ku ta bisa awe meinta, resa pa mi. Mi tin un lepra awe meinta. Kisas un lepra ku tur hende sa, pero bo a bin tòg. I bendishoná bo ta. Bo sa kada bia ku mi papia esaki, mi ta kòrda mi mes. Ora mi a tende Señor yama mi, bin i mira. I hopi di bosan Dios ta bai yama, bin wak. Mi ke bisa bo, semper tin un hende pa kòrda bo riba bo lepra. I mi ta kòrda manera awe. M'a bis'é, Dios a yama mi. Dios su problema ku mi lepra, pasobra e tin solushon. I m'a bini manera mi ta. I Señor a kita mi lepra. I awe mi ke bisa bo, Señor por kita di bo tambe. No ta importá ku hende sa ken bo ta. Jacob a bin manera e ta serka Señor. E Señor a kambi'é. Abo por ta tambe tin lepra awe meinta, pero tòg bo a bini. Awe Señor ta papia direktamente na abo. Señor ke kita bo lepra awe meinta. Ken ta bisa awe meinta, Señor, resa pa mi. Brother, resa pa mi. So mi tambe tin un lepra. Mi tambe ta luchando ku un lepra aki. Ablief? Bo tambe? Si, mi ke pidi Señor pa mi lepra. Resa pa mi. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata awe meinta mi ta trese e dama aki dilanti. Abo ku sa tur kos, Señor. E ta pidi bo awe meinta, e ta rekonosé ku ta abo ta e úniko, Señor, ku por libr'é di su lepra, Señor Dios. Abo konosé. Bo sa su lucha. Bo sa na unda e tin mester di sanashon. Bo sa na unda e tin mester di liberashon. Toka e dama aki awe meinta, Señor, kaminda tin mester. Hasi el e liber awe meinta den e nòmber di Hesus. O Señor, nos sa ku abo por hasi el awe meinta. Tata, mi ta pidi bo bendishoná e dama aki. I ku awe meinta, Señor, ku su espektativa ku el a bini awe meinta por wòrdu suplí. I nos sa ku bo ta fiel pa loke bo a primintí. Bo a bisa nos tur ku buska bo lo no keda na bèrgwensa. Abo lo supli nan nesesidat. Supli e dama aki su nesesidat awe meinta. Si bo ke, Señor. I abo a bisa, Si mi ke. Toka e dama aki kaminda di mester awe meinta i a ser liber di su lepra den e nòmber di Hesus. Amèn. Ku Dios supli bo nesesidat awe meinta. Dios bendishoná bo, dama. Mi ke pidi Señor pa mi yu mas chikitu ku ta hasi un aña mas di bida, pa Señor yud'é den su kondishon, ku Señor yud'é ku su lepra. Laga nos resa. Señor nos Dios, Tata awe meinta, tin un ruman aki ta pidi pa su ruman. E ta pidi bo, Señor, pa abo por yuda, pa abo por bishita su ruman i yud'el ke lepra ke ta luchando ei, Señor Dios. Tata awe meinta, Señor, nos no por ordena bo nada, Señor. Pero pa e amor ku bo tin pa humanidat, nos ta pidi bo kòrda riba e ruman aki, Señor. I ora e tempu yega, Sata, abo bishit'é. Papia den su bida, pasobra si abo papia, hende siguramente lo obedesé, Señor Dios. Tata, awe meinta mi ta pidi bo, kòrda riba e famia aki tambe, Señor. Bendishoná nan grandemente, Señor. I si nan tambe tin kualke lepra kisas den nan famia, den nan hogar, Tata awe meinta pidi, Señor, bishita e hogar aki tambe, Señor. I hasi e hogar aki tambe liber awe meinta den e nomber di Jesus. Danki, Tata. Danki pa skucha nos orashon. Nos a pidi gradisí den nomber di Jesus. Amen awe meinta. Dios bendishoná bo dama i boso famia. Sí, dama. Quiero pedir un oración por familia Willems completo, pa mi ruman muhé Enigua, ku ta bayendo digi atras, anto pa mi sobrina Lagia, ku ta tene un bida matrimonial. Pa nos tur hala Dios mas serka di nos, nos mester di dje. Famia Willems. Nos resa. Awe meinta nos ke alsa famia Willems dilanti bo trono di gracia, Señor. Tata, bo conoce cada uno, bo conoce e famia aki, Señor. Bo conoce nan lucha, bo conoce nan flaqueza, Señor. Pero Tata, awe meinta nan ta reconoce cu ta abo, Señor, por haci diferencia. P'esey uno a tuma e iniciativa, Señor, pa bini cerca bo manera e otro. Manera den pasado e damanan, e kabayeronan tabata sali buska abo Hesus pa nan por haña solushon pa nan hogar. Awe e dama balente aki, Señor, a sali pa buska solushon pa su famia. Kòrda riba su famia, Señor, i supli e nesesidat ku tin den e famia aki. Pero mi ta pidi bo pa e dama aki tambe. Bendishonele grandemente, Señor. Ku awe meinta, Señor, ku tur loke por a tresé aki na awe meinta, Abo por supli nan nesesidat. Danki, Tata, pa kòrda riba famia Willem i tambe riba e dama aki. Nos ta pidi gradisí den nòmber di Kristu Hesus. Amen, awe meinta. Oracion pe? Bon, na nos reza. Señor nos Dios, Tata we mi inta, mi ta trece caballero aki bo dilanti, Señor. Abo conoce caballero aki, Señor. Tata nos ta roga pe. Abo sa su lucha. Bo conoce su debilidad. Quizás bo conoce su rasgo di carácter, Señor. Pero Tata we mi inta e ta den bo presencia. E tambe ta bisa men cu leproso. Si bo ke, bo por hasi mi limpi. Si bo ke, Señor, bo por toka mi awe meinta. Si bo ke, bo por kambia mi awe meinta, Señor. O Tata, awe meinta ku abo por respondé manera bo a respondé. Si mi ke. Si ta mi deseo. Si ta mi anhelo pa kambia bo segun mi imágen i mi semehansa awe meinta. P'esei, Tata, awe meinta mi ta pidi bo pa kòrda riba e kabayero aki. Dun'el e sabiduria, dun'el e komprondementu. Ki ta bo plan ku su bida awe meinta, Señor? Pabia sa ku ta bo propósito den su bida. Sa ku awe meinta e ta kinan pasobra abo a yam'é, pasobra abo tin un propósito ku su bida, Señor. Mi ta pidi bo bendishoná nan hogar tambe, bendishoná e dama aki tambe. Ku abo por ward'é, abo por kuid'é i protehá nan, Señor. I bo duna nan sabiduria pa nan por ta un ku otro, pa asina nan por manda nan hogar dilanti, Señor. Tata, danki awe meinta. Pa loke bo ta bai hasi den e kabayero aki su bida i asina den e hogar, Señor. Danki, Tata, nos ta pidi gradisí den nòmber poderoso di Cristo Hesus. Amèn. Awe mainta. Sí. Ami tabata kier a pidi Dios pasobra dia 30 di mart aña pasá nos tabata mas o menos 30 y pico persona ku a risibí e grasia di Dios i nos a wòrdu batisá. Anto mi ta mira ku hopi di nos a sigui bin e iglesia aki. I mi ta anhelá i pidi Dios pa mi nietonan ku nan mi ta pidi Dios tur dia pa mi hiba nan un iglesia, pero ku mi yu ainda e no ta permití mi hiba nan. Mi kuater nietonan, un di nan ta studiando, dos di nan ta studiando den medesina. Pero awor aki den su di tres aña el a kai afó. Mi ke pidi Dios yud'é pa e por bai bèk den su estudio i sigui. Duna mi forsa pa mi sigui resa pa tur kana den e kaminda korekto. Pasobra tur dia mi ta mira kuantu hóben kosnan straño ta pasa ku nan. Mi ta pidi Dios kubri nan ku su mantel i tambe tur e grupo ku nos a batisá huntu den e iglesia aki aña pasá. Kubri nos i laga ku nos ta trese su palabra te na fin di mundu. Danki pa tur loke ke el a laga mi mira durante e aña aki. Amen. Nos ta resa, kompañero man. Señor nos Dios, Tata, abo a tende e petishon riba kurason di e dama aki, Señor. E tambe ta anhelá pa mira su famia, Señor, manera mi ta kere tur otro tambe ta deseá pa mira nan famianan ku ainda no a bini, Señor. Pero Tata, laga nos sigui perseverá. Laga nos sigui hasi orashon pa nan, pasobra nos sa, Señor, ku abo ta skucha orashon. I tambe, Señor, ora e tempu yega, abo ta yama nan, i Tata, nan lo tambe ta parti di bo reino. Kòrda riba nos famianan, Señor. Kòrda riba nos nietonan. Kòrda riba nos yunan, kisas rumannan ku kisas ainda no ta den bo tou. Pero abo a bisa, Señor, ku tin karnénan ainda ku ta for di e tou ku abo lo yama. I nos ta konfia riba esei, ku nos famia tambe ta den esunnan ku ta pafó di e tou ku abo lo yama na e momento, Señor. Tata, nos ta yama bo danki, Señor. Bendishoná e dama aki grandemente. Danki, Señor Dios, ku ora abo a yama, e a respondé na bo yamada. Bendishoné ku e tambe por bira un instrumento den bo man pa trese otro na Cristo Hesus, Señor Dios. Danki, Tata, nos ta pidi, nos ta gradisí den e nomber poderoso di Cristo Hesus. Amen. Awe meinta. Danki, Señor. Bon, nos ta bai ku e dosnan aki i nos ta terminá pa asina. Bon dia. Mi ker hasi ora, mi ker a pidi orashon pa un grupo di hóbennan ku ta biniendo for di Hulanda pa evangelisá riba Kòrsou akinan pa dies dia. Nan plan ta pa evangelisá, buska un bus, kore rònt Kòrsou i evangelisá trese palabra. I nan a wòrdu di tren p'esei. Pa Dios por duna nan forsa, sabiduria i konosementu, ma muy espesialmente sosten di nos ku ta na Kòrsou akinan pa para nan tras den orashon den e nòmber di Hesus. Nos resa. Señor nos Dios, Tata, Bo a mira, Señor, nos ta pidi pa un grupo aki, Señor, ku su plan ta, Señor, pa trese otro den Bo reino, Señor. Nos ta pidi Bo for di awor aki dilanti, Señor, ku abo por ta huntu ku nan i pa asina, Señor, nan nan trabou por ta fruktífero, Señor, i Bo nòmber por wòrdu glorifiká atraves di e grupo aki. Bendishoná grandemente, Señor, e hóbennan aki. I danki, Señor Dios, paso ta abo ta buta e kosnan maravioso aki riba kurason di hende. Bendishoná nan grandemente, nos ta pidi, nos ta gradisí pa kada un alma, Señor, ku nan hala den bo reino. Pasobra bo a bisa nos, kada un alma ku wòrdu ganá lo tin fiesta den shelu, Señor Dios. Bendishoná nan, i Tata, nos ta pidi bo for awor aki pa abo bo ta huntu ku nan den e nòmber poderoso di Cristo Hesus. Amen. Awe meida. Ta tin un persona mas aki nan ta? Bon dia, ta pidi pa yuda mi ku mi lepra. resa. Señor nos Dios, Tata Eterno, awe meinta, nos ta bin dilanti bo trono di gracia pa e cabayero aki. E cabayero aki tambe, Señor, ta reconoce cu e tin lepranan den su bida, Señor. Cosnan cu e ta luchando cune y awe, Señor, e ke trece nan bo dilanti, Señor. E ta pidi bo awe meinta, e tambe ta cay na rodia bo dilanti awe meinta. E ta pidi bo, Señor, pa abo, si bo ke, Tata, awe meinta, abo por hacié liber, Señor. Si bo ke, bo por tok'el awe meinta i san'é den e nòmber di Hesus awe meinta. Si bo ke awe meinta, bo por restor'é spiritualmente si ta esei ta su nesesidat, Señor Dios. O Tata, abo ta mira tur kos. Kaminda di mester toka awe meinta, Señor. Kaminda di mester restorá awe meinta. Toka su mente, su alma, su kurason awe meinta, Señor. Nos ta pidi bo awe den nomber di Hesus, Señor. Ku abo por rekompensá su búskeda awe meinta, su anhelo riba su kurason. Ku abo por papia na dje awe meinta. Danki pa trese aki awe meinta bo presensia. Papia, Señor. Pasobra e ta skucha awe meinta. Den e nomber di Hesus. Amen awe meinta. Ku Dios supli bo nesesidat i supli bo búskeda awe meinta den e nòmber di Hesus. Amen. Yehova ta su nòmber. Yehova ta su nomber awe meinta. Oh Señor. Oh danki Señor. Awe meinta mi ke yama e Esnan ku ta tuma e ofrenda di Señor awe meinta, pa pasa dilanti awe meinta, pa asina tuma e ofrenda di Señor awe den e pueblo. Señor ta bisa, Esun ku ta sembra skars, lo kosechá skars. Laga kada unu duna segun e deseo di nan kurason. No forsá, pasobra Señor no tin deseo di esun ku ta duna forsá, ma laga kada un duna segun ta su boluntat. E palabranan aki nos ta yama e parti pa e rumannan pa trese tuma e ofrenda di Señor. Laga nos kanta un kantika, mi sa. Oh, nos ta bin, Señor. Nos ta bin dilanti bo pa yama bo, pa yama bo. Masha danki pa tur lokual ku bo hasi pa nos. Duna bo alabansa i orashon. Un kurason Oh, Señor. yen di gratitud. Un kurason yen Nos resa. Señor nos Tata, awe meinta bo pueblo a duna, Señor, ku un kurason di gratitut, Señor. Ku abo bo bendishoná e ofrenda aki, Señor, i asina sigui ekspandé bo reino, Señor. Segun e tempu ta yega, pa asina mas i mas, Señor, wòrdu hinká den bo reino, pa asina bo bai biba ku bo. Bendishoná kada un ku a duna, Señor. Awe meinta nos ta pidi den e nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Awe meinta. Awe meinta nos a kanta i nos a hasi orashon awe meinta. Awe Señor ke papia. I Señor a usa un instrumento awe meinta. Nos ruman Dòkter Ashley Senior awe meinta laga nos risibi el ku amèn awe meinta. So e ta bai ta e instrumento ku Dios ta usa pa papia na su pueblo awe meinta. Dios bendishoná bo ruman i usa bo poderosamente. Danki mi ruman. Señor. Ku bo a hasi. Salba Dios hoy meinta. Ku nos por den su presencia. Mi ke pa bo sabe meinta nos a duna inicio na un seizoen, un ciclo masha interesante ku ta kuminsá awe meinta. Awe meinta ainda, sí? Awe nochi, mañan anochi ku poder di Dios, kana drenta Siman Santu. E aña ki e siklo ta intitulá Pa medio di su heridanan kompletamente kurá. Bo ta awe meinta? Pa medio di su heridanan kompletamente kurá. Bo no ke pèrdè awe nochi e gran seminario tambe presentá pa sikólogonan i e tim di Den Nos Kas, Heridá pero Kurando. Si ainda bo no inskribí, kòrda inskribí awe meinta pa awe nochi un seminario importante, Heridá pero Kurando. Tin hopi hende ku pasa hopi kos den e bida aki. Tio pena pasa hopi eksperiencianan doloroso, traumatico y te awe ta sangra. Te awe no por pasa dor. Te awe ta puntra dikon mi mester a pasa tantu kos asina aki? Dikon ami? Pero mi ke pa bo sa ku Dios ta bai sana bo. Nos ta sirbi Jehovah Rapha, Jehovah Jireh. E ta proveé, ta nos bandera. E ta Jehovah, e gran ami ta. Esun ku ta bai restaurá bo. Yahweh mainta den e kuadro mi di pa nos kuminsá kualkier proseso nos mester di e palabra di Dios. Sikólogo no por hasi un trabou, sikiatra no por hasi un trabou, konsehero no por hasi un trabou, pero mi ta konvensí Yahweh mainta esun ku por sana bo kompletamente, hasi bo kompleto ta Kristu Hesus nos Señor. Ta p'esei mi ta kuminsá e siman aki ku e tema Esun ku ta bai sana nos. E tema bo mainta, Bo fe ta bai sana bo. Mi ke pa bo santa sikólogo ta bai sana bo. Un ta hende ta bai sana bo. Pero bo fe den Kristu Hesus ta bai sana bo i hasi bo kompleto. Ke mi reservá ta e bo siman santu kuminsando dia diestres, awe duna inisio na e gran siklo aki. Bo fe ta bai sana bo. I pa medio di su heridanan lo bo ta kompletamente saná. I ora Dios a saná bo, pasobra Dios a saná bo, E ta manda abo tambe pa sana otronan. P'esei mi ta invitá bo, ora Dios a yama bo, di m'a yama bo, bo ta piskadó di hende. M'a restourá bo, m'a konsolá bo pa abo konsolá otronan. Ke ben e e e seminario djawe nochi, otro siman, Siman Santu ta speshalmente pa bo amigunan. Bo sernan stima, bo sa kuantu hende heridá tin rondó di nos? Sikólogonan a bisa mas di mitar di Kòrsou ta asina heridá, troumatisá, ku mester di tratamentu. Anto Señor ke sana e pueblo aki. Si e pueblo yama na su nòmber, buska su kara, hasi orashon, bira for di mal kaminda, e ta bai sana e nashon aki den e nòmber di Hesus. Awe mainta, bo fe ta bai sana bo. Señor, segun sa habri bo palabra awe mainta, i habri e siklo aki di konferensha, siklo aki di e tema importante aki. Bin aden, o Dios. Abo ta Jehová ku ta sana bo pueblo. Jehová, Jehová Rapha, manifestá ku poder sanador, restaurador, den e nòmber di Hesus. Amèn. Bo fe ta bai kura bo. Bo sa kuantu bia ora hende bin serka Hesus ku nan malesanan? Hesus usa e palabranan aki, Bo fe a sana bo. Bo fe a kura bo. Leprosonan a bin. Un muher ku ta sangra diesdos aña largu a bin. Leprosonan rechasá a bin. Leprosonan konsiderá komo hende maldishoná, diskriminá, heridá a bin. Siegunan a bin. Un muher ku sangramentu a bin. Ot paralítikonan a bin. Kuantu bia ekspreshon di Hesus Bo fe a salba bo, bo fe a sana bo, i wak bon hopi bia, bo fe a hasi bo kompleto. Bo sa obviamente mi ke pa bo sa, ora nos Dios ta sana, ora Hesus ta restaurá, E ta restaurá alma, kurpa, mente i espíritu. Nos Dios no ta hasi pida trabou. Bo ta sirbi un Dios di kosnan kompleto. Ora Dios salba bo, e ta salba bo kompleto. Ora e lanta bo, e ta lanta bo kompleto. Ora, no importa kon total loss bo ta, ora Dios restaurá bo, si bo ta den Cristo, Bo ta un kreatura kompletamente nobo. Duna e Dios su aplauso pa bo menta. E Dios ku ta restaurá. E Dios ku ta hasi hende kompleto. O Señor, di bèrdat bo meresé. Bo sa hopi bia Hesus a sana. I ora el a sana i restaurá, el a sana mas ku simplemente físikamente. Ora Dios sana i restaurá, e ta restaurá hende emoshonalmente. E ta restaurá kurasonnan kibrá. E ta restaurá hende sikológikamente. E ta restaurá nan soshalmente. Hendenan será den nan mes, ku por a papia ku hende, ku tin bèrgwensa, ku kompleho. Ora Señor a toka nan, ora Señor a sana nan, awe nan ta papia, nan ta bin dilanti, nan por bisa bo, Bin tende ken m'a mira aki. E Dios ku a kambia mi, e Dios ku a habri mi, e Dios ku a sana mi, por sana bo tambe. Amen. Ora Dios sana, e ta restorá kompleto. Su palabra ta bisa, Enemigu a bini pa hòrta, mata i destruí. Ma for dje lepnan di Hesus, Ami a bin pa boso tin bida i bida na abundansia. Aleluya! Ora e sana, e ta sana bo spiritualmente, e ta sana bo soshalmente, e ta sana bo kurason, e ta sana bo emoshonalmente. E ta den nogoshi di hasi hende kompleto. I si bo no ta kere, leprosonan a bini serka dje. Leprosonan a bini serka dje. Bo ta tende historia obviamente di uno kaba for un seru. I kuantu bia leprosonan a bini serka dje? Anto el a bisa nan, Bo fe a sana bo, bo fe ta grandi. Pero bebe e leproso Banda di malesa físiko, i den e siman sigui aki nos tin para ketu na malesa físiko, pero spesialmente e heridanan emoshonal, heridanan dip den alma di hende, hendenan ku a pasa kos den e bida aki, abuso, maltrato, rechaso, tin for di infansia, sin amor, lantá sin amor, tentá di bully, bida a tratá bo duru, bida tabata kruel ku bo, sa lagando bo den bida pero ku hopi sikatris, hopi lágrimanan, hopi pus, bo ta puntra dikon tantu mala suerte, un hende so por a pasa tantu kos asina ei, bo mes ta bisa den kishon, lo mi ni kuminsá konta bo pasobra mi no ta kaba di konta bo, mester di tres, kuater, un siman pa konta bo den kuantu kos mi a pasa. Pero mi mente mi ke pa bo sa, mi sa kuantu tempu bo pasa kiko, pero un enkuentro ku Hesus di bèrdat ta hasi tur e diferensha. Aleluya! Hesus e ora ei ta topa leprosonan. Pero den e tempu ei, leproso ta wòrdu konsiderá komo hende maldishoná. Si bo haña lepra nifiká ta maldishon bo tin riba bo. Ta nifiká ku hopi bia e ora ei bo ta wòrdu alehá for di sosiedat, un malesa ku ta pone ku bo nèrvionan ta daña i komo konsekuensha bo spirnan ta kaba na nada, bo kuero ta kaba na nada, literalmente bo ta putri na bida. Nanishi ta kai. Orea ta kai, lep ta kai, herida tur kaminda i final di kuenta poko poko ora afektá organonan interno hinsa pareu. Un malesa anto ku bo ta sufri, bo ta muri na bida, bo ta putri na bida. Ku ken mi ta papia awe mainta? Bo t'ei, pero bo no tin bida. Bo t'ei, pero bo no tin goso. Hende ku ta puntra, Señor, mi mi sa ni pakiko mi t'ei. Lepra. Anto den ki tempu e nifiká tambe bo ta wòrdu rechasá. Bo mester bandoná bo kas, bai biba den lugánan manera landfill, pasobra einan bo ta hor thuis. Diskriminá, humiyá, bo famia ta pasa bèrgwensa, pasobra tin un yu ku tin lepra, tin un hende ku tin lepra den e kas ei. Bo mester bandoná bo kas, una distansha bo mester bisa, Mi ta impuru, mi ta inmundu, hende lo papia di bo, ta kiko el a hasi? O, rechaso, falta di amor, humiashon, palabranan masha duru mester kai kontra leproso i dus banda di bo malesa físiko, bo ta sufri humiashon, maltrato, rechaso, diskriminashon, bo ta wòrdu heridá konstantemente. Mi ta puntra bo mainta, i hopi ta terminá tambe matando na kurpa di bully, abusá den tur sentido, yamá fis, yamá mahos, tende bo no ta sirbi, enfin. Pero danki Dios pa Jesus awe mainta. Danki Dios pa Jesus awe mainta. E tin poder pa restaura leprosonan. E tin poder pa restaura leprosonan. Un otro grupo ku hopi bia Jesus a sana tabata tambe e siegunan. Den e tempunan bíbliko, si bo nanse siegu, bo bira siegu, ta señal ku ta maldishon bo daña. Bo ta pagando koso ku bo a hasi robes den e bida aki òf bo ta pagando debe di bo mayornan. I si bo ta siegu, básikamente bo ta wòrdu konsiderá maldishoná, bo ta wòrdu tende bebe maldito bo ta, bo ta un bèrgwensa. Si e muchi ta siegu, bo ta tende bo no te bira nada, bo no ta bai logra nada, bo ta un bèrgwensa. Enfin, i hopi bia wak den Beibel, kasi tur e E e e e limosneronan mi ta sinta kantu di kaminda ta pidi limosna ku nan ta pasa klap nan, skupi nan, trapa riba nan. Bo tin man na laira ta pidi nan ta klap bo man, humiyá bo. Bis tur kase di palabra tabata e siegunan. Awe mi ainda ta ripará ta p'esei ora Susana e ta bisa bo fe a hasi bo kompleto. Pasobra ora bo topa Hesus, mi ke bisa bo, bo dignidat lo ta restourá. Ora bo topa Hesus, bo ta sa ken bo ta di bèrdat. Bo balor lo ta restourá. E e nòmber ku bo ta ta wòrdu restourá. Ora Dios sana bo, alabá sea Señor awe-meinta, su sanashon ta kompleto. Bo ta bai ta kompleto. Esun ku e yu hasi liber, ta liber di bèrdat. Esun ku e yu kura, ta kurá di bèrdat. Esun ku e yu restourá, ta restourá di bèrdat. Sabemos bo sa unda nos ta bai den henter e siklo aki di hendenan pasando kosnan difísil den e bida aki. Yo bibia komo resultado di troumanan. Palabranan duru, kosnan emoshonal, maltrato, abuso den tur forma. Hopi di hendenan aki a desaroyá tambe kompleho, bèrgwensa di nan mes. Hopinan víktima di tur klase di abuso. I hopi bia te nan ku a terminá den depreshon, rechaso, isolashon soshal. Hopi bia pasobra bo a tende asina tantu bia ku bo no ta sirbi, bo no ta esaki, bo ta kere kosnan ei tambe, bo ta kuminsá komportá tambe, bo ta sinti ku bo mes ta nada. O awe mainta, bo sa kuantu hende ta sinti nan nada? Bo sa kuantu hende tende tantu kos duru, bo a kere e mentiranan ei, pero awe bo di bo no ta nada. Bo semper ora kasá bisa bo no ta sirbi, mama bisa bo no ta sirbi, kasá bisa, danki Dios mi a bai ku otro, maldit sea dia mi a topa bo. Mi sa, tin hopi hende, bo sa, bo ta tin un hasta un bon imagen di bo mes. Un dia bo ta wak bo mes den spil, el a bai laga bo ku un otro, un par di ama yòn ku bo, i bo mes ta puntra, mi ke sa ku tin diki rason tambe. Bèrdat mi a bira bieu. Di bèrdat mira un ka, bo ta kla bo mes. Di di ku e di ku e kabei nan aki. Anto mira kon el a bai laga mi. Anto ku un kabei pretu largu largu te aki. Anto wak di mi kòrtiku krus krus aki bai. Bo ta kuma bo meinta? Bo ta hari? Ai no, realidad. Ai no, ai sí, porque men. Ah? Yo bida termina bebé ku balor propio abou. Bo sa ora bo pasa den kosnan. Bèrgwensa. Ma ei mes, bo sa, ora bo pasa den tantu kos asina, bo por terminá ku sinti di kulpabilidat, un sa ta mi mes falta. Pero en bes ku rabia, odio, un mes di sintimentu, bo tin gana di venga esnan ku a hasi bo daño. Pero kuantu bia e ta terminá tambe introvertí, bo no ta sigur mas di bo mes, bo no ta stima bo mes mas tantu. Hende bisa bo tantu kos ku bo forma asta un imágen robes di ken bo ta. Pasobra e bèrdat ta ku tambe nos a forma e imágen di ken nos ta basá riba kuantu bia nan bisa nos kosnan bon òf kosnan malu. Ta p'esei tambe, por ehèmpel, for di chikitu, muchanan ku lanta biba ku kompleho, muchanan ku lanta bo sa ku tende bo no ta bon, bo ruman ta mihó ku bo, bo no ta bira nada den e bida aki. Maldita sea dia maña bo. Oh, bo kabei, bo ta peñendo asina aki, ma su kabei no ki duru. A te haña un, un, un skeiru den kabei. Taks, taks, taks. Dikon bo kabei no ta fini manera esun di bo ruman tiki? Bo dikon bo tin mihó kabei? Dikon bo tin mal kabei asina aki? Dikon bo tin mal koló asina aki? Bo nanishi tampoko no ta punta, bo orea ta esaki. Bo mi, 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 bo koló, dikon bo ta skur asina ei? Dikon esun di mihó koló? Bo ta ei? Esun di mihó koló ku bo. Bo por ta un tiki mas kla. Anto e bèrdat ta, e mucha ta nase frágil manera un spons. I tin basta den hubentut bo ta apsorbé palabranan difísil, maltrato, kos ku ta kibra, spesialmente otro formanan di abuso seksual kaminda hende bisa bo eigenlijk bo no ta nada, trata bo kon ku ta, sin amor. Anto hopi hende awe ta víktima di nan pasado. Anto nos sa ku awe tur loke hende ta tende e muchu ta absorbe e kos di bo ta bira. Bo ta ten, bo ta bira loke bo ta tende. I si bo tende bo no ta nada, bo ta esaki, bo ta esaya, final di kuenta bo ta kere e kosnan aki, bo ta bira asina ei. Anto di bia banda di esei, juist e kos ku mester forma bo, ku mester bisa bo, ei bo ta bon. Kuantu mucha ta tende awe, Papa, mama ta orguyoso di bo. Mi ta kontentu di bo. Si mester bolbe skohe un yu, lo mi sko bolbe skohe popchi pretu aki ku su kabei duru nan. Esta dushi, esta tuti e ta. Bo ta hebe mainta? E kos hende tin di tende, bo ta di balor. Mi sa bo tin bira gran kos den e bida aki. Tende aki, Bijbel ta bisa nos no poder di bida i morto ta den e lenga. Kiko bo ta bisa bo yunan? Kiko bo ta bisa bo pareha? Kiko bo ta bisa esnan rondó di bo? Pasobra poder di bida i morto ta den e lenga. I hopi nos a forma imágennan hopi negativo di ken nos ta. Ta den e kuadro ei kompleho Yalusí, rabia, relashonnan no ta funshoná. Bo sa kon? Bo ta kaba den depreshon, soledat, isolashon. Awe tin hopi hende, hopi leprosonan di bèrdat, hopi siegunan ku a wòrdu maltratá, hendenan ku a wòrdu heridá, nan ta hopi di bèrdat. Kuidou, asta sikólogonan a bisa na Kòrsou ki mas di mitar, skucha bo, mas di mitar, segun asosiashon di sikólogonan, ta asina troumatisá, asina heridá, Na e grado ku mester di tratamentu. Laga mi bisa kasa mi bisa ku mitad di Kòrsou ta loko. E ta parse bèrdat tambe. Si bo no ta kere wak den tráfiko bo ta mira. Si bo no ta kere, si bo no ta kere, drenta kualke lugá. Wak un hende dis, dos, tres sekondo di mas, E gai kumsa pe, bon, bo riba ki bo tanto gai? Riba ki bo tanto? Bon dia meneer, bo riba ki bo tanto? Mi ke mende, bo kere wami tanto? Hopi hende afta, ruman kuidou bo trapa dedo di bibienda awendia. Ey, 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 si bo sali pa fayo, bo dal wende su auto awe no, ba ku masha despensa, despensa, pa bo haña un alai sota, bo ta ey? Hopi hende mechanan kòrtiku, yen di rabia, sed di vengansa. Bo sa, nan a wòrdu batí, maltratá i tin bia nan mecha bira kòrtiku. Hopi hende afektá awe mainta di bèrdat. E pais aki mester di sanashon. Señor sana nos pais, sana bo. I den e kuadro e henter e seminario e siman aki i loke ta bin. Pasobra tin hopi hende saná. Hesus a bisa nos tambe pa nos restorá su pueblo. Awor, e bèrdat ta ku hopi bia ora bo tende tantu kos negativo asina ei, bo ta forma un imágen tambe negativo di ken bo ta. Pasobra e bèrdat ta, bo a kere tur loke nan a bisa bo. I bèrdat, e mente chikitu, frágil ei, ta manera un spons e ta. Tur loke bisa bo, bo ta kere. Tur loke a bisa bo, bo ta kere. Lamentablemente, asina nos ta forma imágen, konsepto di ken nos ta. Si bo ta apresiá, balorá bo mes, bo ta bira asertivo, bo ta sigur, bo ta stima bo mes, òf kontrario, bo ta odia bo mes, bo ke tende ku bo ta aki. Men, bo a bin ta kere loke nan a bisa bo bo ta. Korektamente tambe Beibel ta bisa nos den buki di Proverbionan 27, 3, ku manera un hende, òf 23, 10, manera un hende ta pensa den su kurason, asina e ta. Te si bo ta kere bo ta nada. Si bo ta kere bo no ta sirbi. Si bo kere bo pasado ta asina bergonsoso. Si bo ta kere bo no ta bira nada. Si bo ta kere tende ki mi ta menos ku tur otro. Si, si, si loke nan a bisa bo a kere, bèrdat e ta bira bo realidat pasobra nos ta loke nos ta pensa. Ta p'esei Pablo ta roga nos pa nos kambia nos forma di pensa. Kiko bo ta kere bo ta awe mainta? Ken bo ta kere bo ta awe mainta? Oh, bo ta bendishoná, bendishoná bo ta awe mainta, ruman. Kere deklará kos tan bon riba, by the way, deklará kos tan bon riba bo bida. Kere bo mes. Ta p'esei, tur loke Dios a bisa bo, bo ta, bo ta. Mainta. Tur loke si a bisa bo, bo ta presioso, bo ta presioso. Mi no ke tin ku nes ki bo bisa awe mainta. Mi Dios di, bo ta presioso. Bo ta temerosamente maravioso. No tin dos manera bo. Ora mi sinta wak e kara aki, e lepnan diki juicy aki, e nanishi hanchu aki, mi por alaba bisa, Señor, mi ta alaba bo p'e hende ku mi ta. Pasobra abo a bisa mi ken mi ta awe mainta. Oh Dios, mi ta alaba bo p'e Dios ku bo ta. Kurason tambe hopi be pa sanashon. Susu bisa hende, Bo fe a sana bo. Ta loke bo ta kere a sana bo. Pasobra loke bo a kere hasi bo malu. Ta loke bo ta kere hasi bo loke bo ta ei. Ta loke nan a bisa bo, bo a kere hasi loke bo ta ei. Ta p'esei awe mainta Hesus ta bisa, Bo fe, loke lo bo kere, lo sana bo. Ku Hesus a bisa e ora ei, wak, bo fe, loke bo ta kere bo ta, esei lo bo ta. Anto bo ta mira den Skritura e nan a kere. Nan a kere ku Hesus por kambia nan. Nan a kere ku Hesus tin poder. Nan a kere ku Hesus por hasi nan un hende kompletamente nobo. I nan a kere ku Dios por hasi nan bèk e hende ku Dios a krea nan pa nan ta. Nan ta kere ku Dios por hasi nan e hende ku asta bo mes ta deseá di ta. Pasobra profundo den bo ser tin un grito, Mi no meresé asina aki. Dikon ami? Mi no ta digno. Pero alabá sea Señor awe mi loke Dios ta bai hasi den e saizon aki di sanashon di su pueblo. Pasobra di bèrdat Hesus a bisa, M'a bin pa duna bida abundante. E no a bin pa hòrta, mata i destruí, pero ami a bin pa bo tin bida abundante. Hende a bai serka Hesus pasobra nan tabata sa ku Hesus si ta kura di bèrdat. O, awe meinti mi ke bisa bo di bèrdat Hesus ta kura. Awe mi ke Dios ta bisa bo e palabra i tende su palabra. Esei ta bisa, Bo fe a sana bo. Kere loke Dios ta bisa bo. Tur loke hende a bisa bo ta kompletamente robes. Hopi be loke nan a bisa bo ta salí di nan mes frustrashon. Bo ta ei? Tin bia loke mamai a bisa bo, papai a bisa bo, ta esei e tambe a tende. E mes ta víktima awe mainta. Dikon bo laga víktima siga si bo víktima awe mainta? Awe mainta bo ta nenga di ta loke hende ta bisa bo ta. Bo ta loke bo Dios a bisa bo ta awe mainta. I bo Dios ta bisa asina aki di bo. Atenshon awe mainta. Laga su palabra restourá bo awe mainta. E di, Promé ku bo a wòrdu formá den barika di bo mama. Aleluya! Ami tabata konosé bo. O promé ku fecha ku Elche defuntu a bini huntu, ya Dios a tin un plan pa mi. Aleluya! I bo tambe awe mainta. Lei bisa bo, i Dios no ta traha nada mediokre, nada frakasá, nada ku no ta sirbi, pasobra tur loke Dios traha tin un propósito. E di promé ku bananse, ma apartá bo, ma na bundea na ku bo so tin, un vele pren ku bo so tin. Bo sa ken bo ta awe mainta di bista di Dios? Awe mainta stòp di wòri kiko hende ta bisa, kiko hende ta pensa di bo. Bo Dios ki bisa bo awe mainta, bo ta maravioso. Oh, bo ta presiosamente traha. Ey, bo ta temer, temerosamente maravioso. Oh, bo sa ora bo Dios bisa bo? Bo ta temerosa, ke men ku ora mira bo bunitesa, no? Hende ta tembla ante bo, komo hende, bo karakter, loke Dios a pone den bo. Bisa hende ban di bo awemente, pasobra esaki ta nesesario, pasobra hende mester tende, bisa hende ban di bo awemente, tambe ta healing awemente, ta sanashon tambe. Bisa hende ban di bo, mi sa ni ken e ta, bo no sa ni ken e ta, pero bis'é, bo ta temerosamente maravioso traha. San'é, san'é awemente. Bis'é awemente, bis'é, nos ta den un seshon di healing awemente. Bis'é, bis'é, paso, paso, anto bis'é, bis'é hende, bis'é hende, bis'é hende, bis'é hende awemente, esaki ta nesesario awemente. Nos a heal hende, bis'é hende banda di bo awemente, òf un bo tras, un bo dilanti, bo ta temerosamente maravioso, ruman, bo ta temerosamente maravioso, ey, bo ta temerosamente maravioso, brother, temeros, Bo ta temeroso, ey, bo ta temerosamente maraviyoso. Mi ruman, temerosamente, ey, ey, es mas, dun'e un brasa, mi ma, su hermano ta gusta brasa, bras'e na banda di bo hermanita. Bis'e kon temeroso maraviyoso ta. This is healing in this place. Señor ta sanando su pueblo, hermanita. E ta librando su pueblo, hermanita. Oh Dios. Oh, ya. Dios ta bon di berdad. Anto skucha bon. Anto skucha bon. No ta hipocresía bo meinta. Si Dios bisa bo ta temerosamente maravilloso, ken hende ta? Bo ta loke Dios di bo ta bo meinta. Oh, hallelujah. Duna Dios aplauso bo meinta. Oh, it is just healing in this place. Oh, there is deliverance in this place. Tin sanashon di lugá ke bo mainta. O Dios, danki pa sana bo pueblo. Tene ku amor eterno mi a stima bo. E di mas skohe bo, m'a apartá bo, m'a piki bo meimei di mei treshen mion simia. Mi di ku bo tin mi bo ta. Ma si bo vensedor promé ku bananse, ba kompetí ku treshen miyon i ba gana, pasobra a proponé pa abo te awe mainta. Dikon bo ta duda? Dikon bo tin miedu? Stòp di kere hende, kere bo Dios awe mainta. Oh Señor, heal your people. Sana bo pueblo awe mainta, Señor. Oh, ya, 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 berdad, Señor, sana. Di mas skohe bo. M'a apartá bo, e palabra m'a konsagrá bo. Dios ke mende no, mi tin un propósito pa bo riba karetera ku abo so por kumpli. Oh, bo significa Dios bisa bo, mi tin un propósito pa abo, ku den e ocho biyon di habitante abo so por kumpli. M'a apartá bo, m'a konsagrá bo, m'a deklará bo úniko, m'a deklará bo speshal, m'a na bo donnan ku bo so tin, abilidatnan ku bo so tin, m'a depositá den bo grandesa. Hende por a kibrá bo, hende por a bisa bo tur otro kos, ma a m'a proponé pa bananse, i ora mi rèk mi man pa bendishoná bo, ken por hala su man atras awe mainta? Oh, mi ta alabá bo obviamente, Señor. Pero obviamente stapnan e ora ei pa bo sanashon kompleto, pasobra obviamente e tema ta bo fe ta bai sana bo. E ta bai ta manera un pelikula, manera un movie, pasobra e no ta kaba obviamente. Bo tin di sigui awenochi, ora nos bira ochi angulo psikologiko ku profeshonalnan. Pero e obra ku Dios a den e serie aki ta Semana Santa, ora Señor mes bisa, Den mi heridanan bo ta kompletamente kurá. Ke meni prepará tur bo ruman, amigu i konosínan, hopi hende heridá, pa Señor sana nan e dianan aki awenochi i partikularmente Siman Santu, Den su heridanan lo bo ta completamente curá. Bo ta cla bo mainta, Mi sa di bo, mi tin un vision. Mi ta mira hende kibrá ta bin wòrdu restaurá. Bo goso ta biniendo bèk, mi ruman. Bo soñonan ta biniendo bèk. Señor ta bai restituí tur loke bichi a kome, tur loke tira kochi a kome ta biniendo bèk. Aleluya! Bo ta kla pa loke Dios ta bai hasi? Si bo ta kere, bo Dios un aplauso, pasobra bo tin di kere Dios. Bo tin di kere Dios. Ora Dios bisa bo, e ta bai hasié, e ta bai hasié di bèrdat. Tin habi tres stap na bo mente pa Dios por kuminsá sana bo kompletamente. Number uno, nos tin di rekonosé nos kondishon. Mi ta heridá. Mi ta afektá. Bo sabe bia den e bida aki, si bo no rekonosé bo kondishon, rekonosé bo sirkunstansha, nada no ta kambia si bo no rekonosé bo sirkunstansha. Nada ta kambia si bo no rekonosé. Bo tin di atmití gewoon, m'a pasa kosnan duru den e bida aki i nan afektá mi. I tin bia en bes di rekonosé, nos ta keda tira e falta ei riba otronan. En bes di atmití, wak, no ta asuntu di tira falta riba ken, mi tin di atmití bida a afektá mi. I mi ta afektá, mi ta heridá, mi a wòrdu lastimá. Anto e ki nos ta hasi? En bes di rekonosé, òf si nos rekonosé mes, en bes di pensa kiko Dios por hasi ku bo, bo ta keda biba den pasado. Mi ta asina aki no pasobra mi tata, mi mama, e tio ku tin binti aña morto ei hasi un kos ku mi ku ta awe bo ta afektá mi. Mi abuelo, e ex di mi ei, ku ta bo ta yam'é zundré dun'é zembla de bes en kuando yama bo loko etsetera. Nos ta keda buska ku wak tin un momento no, laga mi bisa bo, en bes di buska ken a hasi bo daño, dis rekonosé ku daño wòrdu hasi. Anto e bèrdat e Beibel ta bisa bo ta enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí. E por a usa hende, sernan stimá, hopi ka, pero ta enemigu a bin pa hòrta, mata i destruí. Kima e promé kos, rekonosé, Mi ta afektá, mi a pasa den kosnan ku a laga mi asina aki. Oke? Anto hopi bia, en bes di nos rekonosé mi tin un problema, Di bia nos ta broma ku nos problema. Bo tin un mecha kòrtiku kòrtiku. Ku kiko taba rementá? En bes di en bes di bo rekonosé, mi tin un problema hopi serio. Mi mecha kòrtiku hinka mi den tantu problema. Tantu bia m'a rementá kosnan, tantu relashon m'a rementá, tantu bida m'a rementá. En bes di rekonosé bo ta kanda broma asta, ey mi tin un hende no, ora mi rabia no pidi birgonta sirbi, enton bo ta broma kuné tambe. Bo tin un problema hopi serio pasobra bo no tin toleransia, bo no tin pasenshi, bo no tin dominio propio, kos ku bo no siña. Kisas den bo tin rabia di infansia. En bes di rekonosé mi tin un problema, bo ta broma ku bo herida. Ta asina ki mi ta, anto e ta e palabra ferfelu aki. Asina ki mi ta, asina mi ta keda. Si fechi mi mama no por a kambia mi, abo tampoko ta kambia mi. Si mi tata defuntu por a kambia mi, bo ta kere abo mi pareha ta bay kambia mi? Bo ta tuma asina ki mi ta, asina mi ta gusta of no. Anto si no ta my way, ata the highway ei. Bo ta ei? Hopi bes no ta rekonosé. Nada ta kambia Si bo no rekonosé mi tin un problema. Bo repará hende di tur bia e tin problema na trabou, problema na kas, problema ku yu. Bo bai mak mi hende bin bisa ka bo buska yudansa i ora bo kai puntra bo kasá hasi kiko, e promé èks ta kiko, e di dos ta kiko, e di tres ta kiko, e di kuater ta kiko, e di sinku ta aki, pero mamai tambe, e bisiña tambe, e bisiña patras tambe ta aki, e bisiña den banda tambe ta aki, e bisiña dilanti tambe ta aki. Bon, kiko bo para ketu shor ku tabata e problema? Kiko bo para ketu ora ku tin un problema? Bo ta kere tur hende por ta malu asina ei? Anto hopi bes ta e mes un problema tur bia. Anto tin bia, lamentablemente, esnan na kas ta e mas sla, pasobra ku nan bo tin mas tantu ora. Ha? Nan ta e e e e gòlpi mas tantu, pasobra bo ta ku nan mas tantu ora. Pero bo tin di rekonosé bo kondishon. Mi ta heridá. Mi a pasa den kosnan. Mi ta malu. Ta p'esei Hesus ta bisa, Bini serka mi, tur ku ta kansá i kargá. Tur ku ta batí, dus en bes di keda defendé bo posishon, en bes di kuminsá, bo a repará, bo no ta logra hende bai ni psikólogo kasi, ha? Bo sa dikon nos no por yuda hopi hende na Kòrsou aki? Nan no ta rekonosé. Bo ta papia ku un pareha, bo ta mira kla kla na dilanti ku un di nan su kabes no ta bon. Bo ta bis'é, Mi ta yuda bastante aki, pero mi ta kere tin kosnan profundo ku boso mester di un psikólogo. Ken? Ami bai psikólogo? Ami? Un momento, dòkter, bo ta manda mi loko? No, mi ta manda bo loko, mi sa ku un psikólogo lo ta bon pa bo, bo sa kon? Pero, pero ke mi ke bisa bo e momento? Hopi bia nos no tin ni rekonosé. Nos no ta rekonosé, nos no ta tuma. Anto obviamente, Laga kos hasi bo doló. Bo sa tin bia bo por rekonosé un situashon, no? Wak e doló ku bo a pasa den. Rekonosé kuantu sufrimentu bo a pasa den. En bes di keda husga wak otro den, wak kuantu bia laga hasi doló. Wak kuantu relashon bo a pèrdè. Mira awe kisa bo tin shete yu, niun ka sa nada di bo. Ma ta e yunan ei ta malu. Mucha chikitu ku a lanta serka bo ku ocho aña bo ta bisa tende ki mi tin rabia. Ma tende mayor un hende ta zun pero yu di shete aña. Yu di sinku aña. Mi tin rabia riba e yu ei pasobra e mucha shete aña bo ta zundra. Ha? Bo tin dies yu niun ka sa nada di bo. Ta e ora pa nos kuminsá rekonosé. Ningun kambio ta bin si bo no rekonosé ma pasa den kos. Anto no rekonosé pa buska falta, sino rekonosé mi ta heridá. Ta p'esei Hesus a bisa, Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá, pa bo haña pas pa bo alma. Bo a ripara ke Hesus a bisa? Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá, i lo bo haña pas pa bo alma. Di paden. P'esei bisa, ora Hesus ta sana, e no ta sana di pafó so, e ta sana di paden. Laga e bisa, bo tantu tempu bo ta biba den rabia, odio, sed di vengansa, bo sa ku mayoria malesa ta kousá pa strès, nèrvio i negativismo? Bo sa kuantu malesa nos ta kere awe asta e oumento di kanser, malesanan outo-imün, preshon tin di aber ku hopi hende banda hopi kos paden? Bo ta produsí veneno, kortisol, adrenalina, bo ta hasi bo mes daño. Ta por esei ora Hesus ta sana hende emoshonalmente, sana, nan a wòrdu kurá tambe físikamente. Nan haña pas. Mi konosé masha hopi hende ku a bebe remedi, bebe tur sorte kos, bai tur kaminda. Dia nan a topa Jesucristo, esun ku a kambia nan bida, nan a stòp tur kos. Ruman, awe mainta ta kla pa sana bo. Na promé lugar bo tin di rekonosé bo kondishon. John Albanza ta bisa, I must tell Jesus all of my troubles. Bo mag konta Hesus, bin e si bo mag kont'é. Òf hendenan ku ta komprondé bo, hende ku tambe pasa den kos, pero Señor a toka nan un dia. Anto bo a ripará tur bia ku hende binse ku Hesus, ku nan a haña nan sanashon, ke Beibel ta bisa bo? Nan a yega kai na rudia su dilanti. Kai na rudia ta símbolo di humildat, di rekonosé, Baf'e bo kabai. Esaki keda blame tur hende. Tin un momento bisa, ta mi Señor. It's me, Lord. It's me. It's me. It's me, oh Lord, that's standing in the need of prayer. Ta ami tin mester di bo, Señor. Cuando mi a cay no bisa, Señor, mi ta roga bo tene compasion, tene misericordia di mi. Mi yu ta poseí, mi ta poseí, mi ta malo. Ki mende cay dilanti Dios. Si bo tin bergüensa bai cerca hende, cerca Dios si bo por bin manera bo ta sin bergüensa conoce bo. E sa den tur cos cu bo a pasa. El a mira bo heridanan, el a mira ora nan a abusa di bo, el a tende tur palabra duro, e sa. Anto e ta asina grandi ku nunka lo e tir'é na bo kara. Pasobra hende ta ferfelu. Mi sa, bo sa ki lo trese hopi sanashon pa hopi hende? Rekonosé nan kondishon. Papia di nan bèrdatnan. Pero bo sa di, anto bo sa spesialmente parehanan. Pero awe bo ta kere bo ta konta pareha kasi nada? Konta pareha kalke kos bo pasa den bo ta mira. Ba kue awa. Bo ta tende no henter bo bida. Bo ta keda bisa maldita sea Dios, m'a konta e homber of e muher e pida kos. Korda si m'a konta henter e historia. Ha? E pida ku bo konta so kaba tur dia e tin di tira na bo kara, bo ta esaki, bo ta esaya, bo a pasa den abuso, e por bisa bo asta ta bo mai busk'é. Herida den herida, sla den sla. Bo tende bo ta ta meresé di bèrdat. Bo ta ei? P'esei awe meinta ku Jesucristo si bo por habri bo kurason. E ta un Dios di miserikòrdia. E ta un Dios ku ta komprondé. Hebreo ta bisa, Boso no tin un sumo saserdote ku no por komprondé bosnan, ma un ku a wòrdu tentá den tur kos manera bosan. Un ku ta komprondé bosnan, e tambe a wòrdu rechasá. Un bia nan di kuné tende aki, Por tin algu bon fo'i Nazaret? Bo sa ke signifiká? Bo sa ke nan bisa di Hesus? Fo'i unda e ta bini, fo'i dje kas, fo'i dje bario ei, por tin, ta yuchi ka, tende aki, por tin algu bon fo'i Nazaret? Ku otro palabra bisando, fo'i kaminda e ta bini ei, por tin nada bon fo'i djei. Esei no ta konta, esei no ta bal. Di bario tal i tal. Hende marginá esei ta. Di Hesus tambe nan a bis'é. Un bia nan di kuné, Tende aki, bo si papia ku e kens, un ta yuda karpinté esei ta? Un ta yuda famia bruá esei ta? Un ta yuda tal esei ta? Un ta yuda afó e ta? Un ta yuda skuridat e ta? Awe mende stòp di wòri kiko hende ta bisa. Un bia mas, loke nan ta bisa ta mentira. Bo Dios a bisa bo ken bo ta kaba, tòg? E no a bisa bo ta maravioso? E di, Mi sa e plano ku ami tin pa bo, pero rekonosé dilanti Dios sí, bo por kibra, bo por ta loke bo ta. Bo mag bisa, Señor, kawon, mi a pasa den hopi kos, Señor. A E di binse ku mi tur ta kansá i kargá. E di nos tin un sumo saserdote ku por komprondé nos. Sa bo tin un debilidat awe komo resultado di kos ku bo a pasa den, bo a kai den bisio, bo sa pa bo a deal ku, bo sa ki problema bo bia? Pa bo a sobreviví e dolónan, e slanan, bo a desaroyá mekanismo di defensa pa protehá bo mes. Bo sa kuantu hende tin será den nan mes, no ta papia un palabra, bo sa dikon? Na tantu palabra duru. I bisa pa mi no haña mas no, mi ta sera mi boka. Niun hende ta sa nada di mi. Bo no por konta nada na bo yunan, bo no por instruí bo yunan, pasobra bo a baña tantu sa bo a sera den bo mes pa protehá bo mes. Hopi ta rekurí na rabia zundra, rabia zundra bebé, ora nan no por sigui papia, nan no por komuniká, bo kuminsá zundra, grita pa nan tende bo. Ki ta mekanismonan di defensa? Pasobra na infansia bo a tende mucha midi ku bo sera bo boka. Sera bo boka! I si bo no sera mi a klap den bo boka tambe. Anto bo a yora, anto bo ta chikí e tempu, ha? Bo no por a dal niun hende. Awor bo ta grandi, tin bia by the way, awor kasá taña sota ku bo kier a duna bo mama ku bo tata e tempu fiel. Bo ta ei? Esei ta e realidat dje bida aki. Ta p'esei hopi bes tambe si bo no ta kurá by the way no. Ta bisa ku sabiamente. Si bo ta sali kalke relashon ka bai malu, kos a bai malu, si bo no ta kura no drenta ku niun hende. Wak bo kura promé. Pasa e siguiente bia bo ta bolbe hasi un otro hende víktima òf bo mete bira víktima dòbel mas grandi ainda. Tempu nan bo para ketu tin momentu pa ki kabai robes, ok? Pero si bisa bo obviamente e ta komprondé bo. El a wòrdu tentá den tur kos manera nos. E ta un Dios di kompashon. David a bisa bo, David a bisa Dios tin aki, mi ta komprendé mi debilidat. Tin nos esera bisionan pa pa rekurí na sierto kos, bida promiskuo, tin pa skonde sierto kosnan, droga, alkohòl, en forma di ta pas tin hende awe bo sa ku nos ta nisa tur narsista. Tur hende konsigi ta narsista, hende ku ta nan ta nan, nan ego ta te aki, un ku tin ku nesun ningun hende ta ami, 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 ami. Bo sa dikon mi be? Ta un manera pa nan a kompensá Pa nan a protehá nan mes kontra bo no ta nada, bo ta esaki, bo ta esaya. Bo konosé nan to? Bo a pasa yen kos den bida. Awe de repente bo a bira te aya. Bo no ta kòrda mes di fin no bo a bin, ni fi ki bario bo a bin. Ta bo ta tur kos, bo tin tal grado, mi tin mi tin mi tin dos master, mi tin PhD, mi tin kiko. Bo ta wak tur hende djariba, tin bia ni papiamentu, bo papia bon mas, bo tin mitar hulandes, mitar papiamentu, bo aksent ta otro, bo ta di kua bario bo ta, no, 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 bo ta famia di tal i tal, no, famia tal, no, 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 mi fam, mi fam, no, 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 ene di otro bou, no, no, bo sa ni ken bo ta, bo ta ei? Bo sa kuantu hende awe tin, laga mi bisa esaki, asta ku skol, ku titulo, ma loko loko. Bo mester sa masha bon. Ku doctorandus, PhD, master, narcistanan grandi, psychonan grandi, bo ta ei? Hopi ta kosnan ta meka, awe nos sa ku tur trastorno di personalidad tin di haber ku maneranan enfermo ku nos siña deal ku tristesa, doló, abuso, maltrato, bo ta sa mekanismonan ferfel pa bo proteha bo mes. I dikon bo no ta kambia? Pasobra bo proteccion e ta. Bo mane? Bo a custuma semper cera mi mes pa mi no yama sla. Ke bo tin miedo di habri, pasobra habri mi haña sla. Bo a comprende? Ke mi hopi tin asina tanto hende ta cana rond. E unico manera ta reconoce. Ta p'esei nos ta bisa tambe, por ehempel, e trastorno di personalidad. Cu ta masha dificil pa trata, ta por ehempel narcistanan. Of sociopatnan. Antes yama psicopat. Dikon? Pasobra nan no ta rekonosé nan kondishon. Semper ta otro hende su falta, ta otro kos, òf nan ta te aki. Bo ta kere bisa ami un kos? Bo ke bisa ami un kos? Tende ki mas studia no, mi tin un M, mi tin un tras di mi nòmber, mi tin tras di mi nòmber tin PhD. Bo ta ei? Ta dilanti tin algu. Ye kotra bo nòmber. Ye kotra bo nòmber, meimei, dilanti bo nòmber. Kapa dilanti, kapa patras. Pero meimei tin mete un monster tin. Hopi mete un monster tin. Ma tin mete mekanismo di defensa ku hende desaroyá pa deal ku trauma i abuso. P'esei bo rekonosé humildemente, Señor, mi tin mester di bo. Number uno, pues rekonosá. Señor bisa bo mente, tira bo kurpa su dilanti. E di mi ta komprondé bo. Mi a wòrdu tentá den tur kos. E di mi a wòrdu tentá meskos ku bo. Ma tur loke bo a pasa mi sa. Bo sa ke mi hende a skupi mi? Bo sa ke mi a skupi? Hende a traishoná mi, mi tambe. Mi a wòrdu borá. Mi a wòrdu engañá. Hende purba na mata mi, destruí mi nòmber, gaña riba mi. Hesus sa tur e kosnan aki. Ke mabementa bini e trono di grasia ku konfiansa. Bo a deskubrí hende ku siña bin serka Dios manera bo ta. Bo ta deskubrí ku Dios ta un Dios di miserikòrdia. By the way, pa bo komprondé amor di Dios, sa ken Dios ta? Si, si bo no tèst e grasia di Dios, e miserikòrdia di Dios, e amor di Dios, bo ni konosé Dios. Awe mainta, mi ke bo komprendé ora ku bo sirkunstansha òf sirkunstansha di kualke hende heridá ta un oportunidat pa e obranan di Dios keda manifestá den bo. Bo ta kòrda un punto di hòmber siegu ta ken a peka, e òf su mayornan? Tende Hesus aki, No ta e a peka ni su mayornan, pero mira bo sirkunstansha komo un oportunidat pa e obranan di Dios, e gloria di Dios keda manifestá den bo. Dus number uno, rekonosé bo kondishon. Number dos, awe mainta. Number dos, bo tin di kere. Bo tin di bisa, Mi sa ku Dios por hasi mi kompleto. Laga mi ripití atrobe. Bo tin di kere. Bo tin di sa ku Dios por hasi bo kompleto. Bo ta kòrda ki e leproso ke a bisa Hesus? Ke di ku Hesus? Si bo ke, bo por. Si bo ke, bo por. Awe meinta, no tin malesa ku nos Dios no por kura. No tin ras di karakter ku e no por transformá. No tin hende ku ta asina total loss ku Dios no por drecha. No tin niun hende ku a senta un sikatris ku Dios no por hasi un sirugia plástiko saka bo sikatris hasi bo hende nobo. No tin hende asina lou ku Dios no por restablesé bo. No tin, by the way, bo mira ki Beibel ta yen di historia di hendenan, en Dios, esei Dios a mustra, el a kohe frakasánan, esnan ku no ta konta, esnan rechasá, pa mustra e poder di Dios, pa mustra bo no importa unda bo ta, e por transformá bo tambe bo mainta, i mi tambe bo mainta. Nos tur mester dje toke aki. Na promé lugar, duma dos pues bo tin di kere ku Dios por. P'esei Beibel ta bisa, Esun ku ta buska Señor mester kere ku Dios ta rekompensá esnan ku ta busk'é. I di ora boso buska mi di henter boso kurason, boso mester kere ku Dios ta. Ok? I e ta rekompensá bo. E di tur loke boso a pidi, bo tin di kere ku ya bo a risibié kaba. Awe mainta, ta p'esei nos ta bisa, Bo fe a sana bo. I bo a mira kon hende di pasado a papia? Tende muher aki, Si mi touch e zòm di su bistí, lo mi ta saná. Bo ta kere awe mainta si bo touch Jesus bo ta saná? Bo ta kere ku Jesus por hasi bo hende kompletamente nobo awe mainta? Bo ta kere por kambia bo, kambia bo karakter? Kisa bo bai tantu seshon di psikolog, tantu seshon di terapi i nada un kambia. Hopi bisa, ma give up kaba, pa mi tin speransa. Awe mainta no tin malesa ku mi Dios no por kura. E hòmber di kuné, si bo ke, bo por. Niun hende por kura lepra. Niun hende tin remedi pa lepra, pero awe mainta kaminda no tin remedi humano, bo Dios ta bo dòkter awe mainta. E ta e médiko den e kuarto di enfermera, e ta e sikiatra divino, e ta e sikólogo divino. No tin malesa, no tin nada ku nos Dios ta imposibel. Akaso tin algu imposibel pa Jehová? Awe mainta bo ta kere ku Dios por di bèrdat den bo kurason? Bo ta kere ku Dios por? Ta un desishon awe mainta. E ta un desishon manera e muher aki di, Paso mi ta kere ku Dios por, mi ta bai i e tòchi su su bistí. Bo a bisa ta un siklo asuntu ki ta. Pe sigurá ku bo te awe nochi, djadumingu anochi, pero den un forma partikular, Siman Santu. Pasobra einan Dios bai hasi trabou. Pasobra ta den su heridanan bo ta bai ta saná. Bo ta mira kiko Dios ta bai hasi. Solamente bo tin di kere ku Dios por. Bo tin di kere ku Dios ta. Awe mainta, bo tin di kere mende e muher aki, un muher di mi yu ta tremendamente posí pa demonio. Pero e di, si mi bai serka Hesus, un muher sta pagano, ha? Di Sidon. E di, si mi bai serka Hesus, mi sa ku e por kura mi yu. Awe mainta, no laga tin duda, mi ruman. No importa kuantu kaminda bo bai kaba, tin hende ku bai misa, A bai pastor. Anto awe mente bin serka Hesus. Pasobra bo si no taba, mi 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 ropa den misa, pero ku no a kambia. Laga mi sa awe mente, bo si bin na Kristu tambe, eh? No bai serka hende ku religion, ku kiko nai. Pasobra mi ropa den misa, e mes un kos, kere mi. Den mi eyfo nan ta hasi pone broyo, redashi eyfo, bin den misa exactamente mesun kos. Bo ta ei? Ha? Pone broyo. Pasobra Cristo mester cambia bo curason. Ta punto bo no tres un djis ei. Pero mi ke pa bo sabe ku bo Dios si por. Bo por a bai psicologo kisas. Bo por a bai psikiater kisas. Bo a bai kisas hasta caminda fefelu. Tin hende a bai mester ba hasta bo bai maestro. Babai ta kua ta konosí, Babai Benjamin, Babai Hernandez. Mi sa kua ma babai, mi sa kua ma babai, mi sa kua ma babai. Gasta tur bo sèn. Stòp di gasta bo plaka oi menso. Nan no por kambia bo. Si nan no por kambia ni nan mes, dikon nan por kambia bo? Pero obviamente Cristo por. Cristo por. Bo ta kere awe mainta? E por cambia bo yu, e por cambia bo pareha, e por cambia bo, e por cambia nos mes awe, e por restaura bo. Bo tin di kere cu Dios por. Y mira tur ehempelnan biblico como prueba cu Dios por. Pero e menta, e bisa si, pero den tempo di Bijbel, awe den nos tempo, ta e mesun Dios di bo ta sirbi. E Dios di Abraham, e Dios di Jacob, e Dios di Sara, ta bo Dios awe menta. E Dios di ayera, e Dios di antayera, e Dios di ma, ta e mesun Dios di awe. Awe mi tin un hende bisa awe si. Ami tin testimonio awe ku e Dios a kambia mi bida. Hinsa bo man haltu awe mi. Pende mira ku Dios tin poder. Drai wak rònt awe mi ainda. Si bo no ta kere, ata hende bisa bo, Ami Dios a kambia mi. Si òf no? Mira man Michael lanta para pende wak bo ku Dios por kambia hende. Bo bisa ku Dios por kambia mi. Hinsa bo man. Wak mi ruman. Ta mi ruman di sanger. Dios a kambi'é. Hasi un hòmber kompletamente nobo. No laga se papia ta mester tres kuater dia. Si òf no Michael? E di Dios a libr'é di cuarenta adiccion. Anto si Dios por ser liber, ken a bo ta awe mainta? Oh Dios, mente mi ke pa bo sa ku e Dios e por. Bo tin di kere, e Dios ku hasié pa otronan por hasié pa bo tambe. E no a bisa bo, mi sa e plannan ku mi tin pa bo. Mi ta kambia bo lamento den baile. Dios en bes di keda lamentá, maldita sea, ta zundra papai, ta zundra mamai, mi ta bai kambia bo tristesa, bo lamento den baile, den goso. Mi ta bai seka bo lágrimanan. Mi ta bai kambia bo struktura. Mi ta hasi bo hende kompletamente. No bo trese awe mainta. Bo tin di kere ku Dios por. Pero mi trese awe mainta, kesa ki mi ta konkluí awe mainta. No ta fácil. Pa cambio bin, despues di tantu aña di sufrimentu, doló ku sikatris, mester di un milager. Bo sa ku transformashon ta un milager? Ta pas Hesus ta bisa den Romano 12, Pablo ta bisa, Sea transformá dor di e renobamentu di boso mente. Ken bo mester di un renobashon kompletamente di bo forma di pensa. Básikamente, bo mester di un mente nobo. Anto Beibel ta bisa sea tra, anto e palabra transformashon ta e palabra metamorfosis, mi ke bo komprondé. Metamorfosis e proseso ku nos ta be, bo ta kòrda e vlinder? Di e bichi ei, e bichi ku ta kana ei, pa un vlinder, esei Dios ke hasi ku bo awe meinta. Di bichi ku ta lastra, di bichi ku e tin fis di dje, ku e ta trapa pa bo span bo alanan bunita i bula awe meinta. E ke hasi kambio den bo. Awor laga mi sabi e bèrdat ta. Den sikologia i sikiatria nos ta bisa ku una bes personalidat establesé bo no ta kambi'é fásil. Bo por siña e hende biba ku su defekto, biba ku su trauma, pero bo no ta kambi'é. Ta p'esei tambe sikiatria, bin tende awe nochi, sikologia ta importante, pero e tin su límitenan. E tin su límitenan. Es mas, tin hopi kaso kaminda sikólogo ta bisa bo, mi ta pèrdendo mi tempu ku bo. Es mas, tin bia tin psikoloognan, sikiatra ku nan mes un por bin kla ni ku nan mes te por bin kla ku bo, bo ta ei? Ma mira psikoloog yora sam sam ku hende bisende mi ta pió ku bo, bo ta ei? Bo ta ei? Nan tambe ser humano, kon bo laga? Es mas, hopi bia bo sa hopi psikoloog a bai studia psikologia i sikiatria pa komprende nan mes. Of a comprende nan tata como nan mama? Ke mi hopi bete nan capacita hopi cosnan mes. Realidad. Ke mi hopi mente mi bo realisa cu una bes cu personalidad ta establece, tin cierto cosnan cu bo a des rasgo di caracter. Manera tin bia narcista nan bisa is untreatable. Bo no trata nan. No sa cu ta limita. Pasobra un cos mester pasa su basicamente e hende ey no E auto ei ta un total loss tin bia. Hopi di nos ta total loss. Of tabata total loss. Tabata total loss. Pero mi ke pa bo sa, bo ta sirbi Dios. Unda ku hende saka sla trek chasis ku kiko nan, e ta krea un auto kompletamente nobo. Pesawementa, si un hende ta den Kristu, E ta un kreatura kompletamente nobo. Wak tin bia kos e ta asina profundo, no? Ku Dios mester hasi un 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 operashon hopi profundo pa nos tumen den nobo. Ta p'esei e kambio bèrdat pa nos tumen. P'esei Hesus bisa Nikodemo tambe, Si bo no nanse di nobo, si bo no nanse di nobo, ke men tin un kos bai asina robes ku e promé nasementu aki. Ku si bo no nanse di nobo, bo no por mira e Reino di Dios. Kaminda e bendishonnan ta, kaminda e kos, kaminda tin goso, abundansia, pas. Hesus a bisa e enemigu bin pa hòrta, mata i destruí, tòg? E Reino di Dios ta e reino di bida abundante. Kaminda bo tin pas, bo tin goso, bo por soña, bo tin alegria. Hesus a bisa e ora ei, si bo no nanse di nobo, bo no por mira ni drenta e Reino di Dios. Pero e mainta, mi ta konkluí ku esaki, p'esei Hesus a bisa, No strañá bo ku mi ta bisa bo, bo tin di nase di nobo. Ta p'esei e periodo por konkluí tambe ku nasementu di nobo den Kristu Hesus. Pasobra si un hende den Kristu, e ta un kriatura nobo. Bo tin gana di puntra mesora, Kon ta nase di nobo? Bin sigui tende. Bin sigui tende awor. Bo tin un sita kaba pa e siman santu. Anto mi ke partikularmente bo yama bo konosínan, amigunan ku bo sa ku ta heridá, Dios ke transformá. Awe mens yo ke renobá bo. Nos ta hasi un orashon awe meinta speshal. Hermano Frank, mi ke bin dilanti awe meinta. Nos kan, mi ke presti mi kanta alabansa i bisa, Señor, renobá nos, transformá nos. E tin di saka e kurason di piedra for di nos. E tin un spiritu rekto den nos. E di, Señor, esaki mi ta bai hasi ku boso. Mi ta bai saka boso kurason di piedra, e kurason heridá, e kurason kibrá ei. Mi ta bai sak'é. Mi ta bai hasi un milager, mi ta kambia boso. Mi ta hasi un transplante di kurason, transplante di mente. I mi ta pone mi spiritu den bosnan. Awe mainta bo a lanta si bo ke bisa Señor transforma mi. Mi ke un bida nobo. Keda pendiente pa e siman loke ta sigui. Awe mainta bo lanta para bisa Señor si ta mi renoba mi. O si bo ke hasi orashon pa un hende awe mainta, un hende, un ruman di bo na kas, un amigu, resa p'e awe mainta. Bo kanta Señor renoba mi, transforma mi. Si bo ruman Franklin mi bo resa awe mainta riba tur kos. Kere Dios. E palabra kere Dios su palabra. Awe lo bisa bo den su palabra. Bo fe ta bai kura bo. Solamente bo kere ku Dios por, e por. Bisa solamente Señor, Señor, si bo ke, bo por. Señor, si bo ke, awe mi orashon ta ke rèk su man i bisa, si mi ke. i sea kurá. Bo ta sali renobá awe meinta. Bo ta bai sali transformá den nòmber di Hesus awe meinta. Sali dje lugá bisa mi ta un hende nobo. I sigurá bo ta sigui henter e siklo aki. Pasobra bo ta bita nobo di bèrdat den Kristu Hesus. Kant'é awe meinta, Señor renobá mi. Ruman Franklin mi ke hasi un orashon poderoso awe meinta. Pa Dios transformá, renobá kurason, saka sikatrisnan, hasi nos hendenan nobo. Reprendé tur loke hende bisa di nos. I pa nos por kere awe mira Dios ta bisa ken nos ta, Boso ta mi yu stimá den ken mi tin gran goso. Boso no tabata mi pueblo, ma awor boso ta mi pueblo. Di mi bo ta, bo ta presioso awe meinta. Bisa e man di bo awe meinta, Bo ta presioso. Bo ta di Dios awe meinta. Señor renobá nos awe meinta. Ruman hasi orashon. Amen. Dios bendiciona su palabra. Si ta bo deseo esei ta, bo por halsa bo man i canta Ave Meinta. Señor ta scucha. Bisele awe meinta. Bisé tur loke ta den mi, mi ke pa bo kambia, Señor. Kambia mi emoshonalmente. Oh, kambia mi ser, Señor. Oh, danki, Señor Dios. Ta tempu pa un kambio. Oh, kambio, Señor. Kanta we meinta. Oh, Señor. Awe meinta. Mi ke bisa bo awe meinta bo a skuch'ele. E siman ki ta bo siman. E siman ku ta bin aki, e siman ku Dios ta bai kumpli su propósito den bo bida. Mi ke bisa bo no ta un teoria, ta un un echo. Señor ta hasié si bo ker'ele. I si ta bo deseo awe meinta pa Dios por kambia bo, e kos ku bo a bin ta lucha kuné, E rasgo di karakter, e situashon emoshonal ei. Abo ke ta kambia awe meinta, mi ta yama bo dilanti awe meinta. Bo ke tin un bida nobo awe meinta, Señor ta kla pa hasiel awe meinta. Dal bo stap i fe bin dilanti pa ora e momento di orashon. Laga nos ripiti e. Sigui kanta awe meinta. Bin dilanti awe meinta. No worry ken ta mira bo. Abo ta haña bo liberashon. Abo ta haña bo transformashon. Bin dilanti awe meinta. Oh Señor. E multitud ta bin, Señor. Bin, bin dilanti awe meinta. Abo ke ta kambia? Porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita mas de ti. Tin mas hende ku tin un bin dilanti awe meinta. Dip den bo ta bisa bo ku bo mester un kambio. Abo sa kiko bo a lucha kuné pa hopi tempu. Awe Señor ta yama bo. Señor ke hasi un kambio pa den bo bida. Necesita mas de ti. Necesita mas de ti. Necesita mas de ti. Nos ta bay reza awe meinta. Pero mi ke duna oportunidad na un persona. Kisas Dios a trece bo aki nana pa e proposito ey. Dios a mira bo lucha. Dios a mira cuanto bo ta luchando pa bo cambia. Pero te ainda bo no a logrele. Awe Señor ke yuda bo ke problema ey. Bo ke duna Dios un chance awe meinta? Bin dilanti awe meinta pa nos por resa pa asina Dios por yuda bo ku e sirkunstansia. E por ta hende grandi, e por ta un dama, e por ta un kabayero, e por ta un hóben awe meinta. Abo sa bo lucha. Bini manera bo ta, pasobra Señor ke hasi e kambio grandi. E kambio ei ta Dios so por hasi el e, pasobra tur honor i gloria mester keda na Dios. Pa ora hende puntra bo, bo por bisa sikólogo a kambia bo, bo por bisa sikiatra a kambia bo, bo por bisa bo mes a kambia bo mes, bo tin ku bisa nan, ta Dios a kambia mi. Amèn. Esei ta bai bira bo testimonio. Mi tabata lucha ku tal kos, pero Señor a kambia mi. Amèn. Manera nan ta bai puntra e hòmber siegu, manera nan a puntra e leproso, Ta ken a buta bo mira? El a bisa, Ta Hesus a laga mi mira awe meinta. Amèn. Si awe meinta abo ke bin dilanti bo tin e deseo pa e kambio, ta bo chèns awe meinta. Nos ta bai resa. Señor nos Dios, awe meinta, Tata. Nos ta alabá bo, nos ta yama bo danki, Señor. Di bèrdat nos ta rekonosé ku nos a pasa hopi kos riba e mundu aki, Señor. Tin bia den nos famianan, tin bia den relashon ku otronan, tin bia na chikitu, Señor, ku a marka nos. Komo hende, Señor. Pero Tata, abo ta bini aden. I abo ta bisa nos, Señor Dios, ku ainda abo por kumpli bo propósito den nos, Señor. Pero Tata, bo ta bisa nos tambe ku, Señor, mester hasi un kambio drástiko den nos, Señor Dios. P'esei awe meinta, Señor, nos, bo ta mira e multitut ku a bin bo dilanti aki, Señor Dios, awe meinta. Tin ku bo a transformá kaba, Señor Dios, te ama bo danki, Señor. Pero tin ainda ta luchando ku kosnan paden, Señor. Kisas problema emoshonal, rasgonan di karakter ku nan heredá, e manera ku nan ta, unda ku nan yega nan ta kontaminá e situashon, Señor Dios. Pero Tata awe meinta danki pa e konvishon ku abo a buta den nan, ku ta tempu pa un kambio den e bida aki, Señor Dios. Pero Tata nan ta rekonosé awe meinta ku nan mes no tin e forsa pa kambia nan mes, Señor. I awe meinta nan ta kai abou dilanti bo awe meinta, Señor. I Tata nan ta pidi bo awe meinta pa hasi e kambio ku tantu nan ta anhelá den nan kurason. Oh Señor, tin hende ku a bai sekiatra kaba, Señor. Oh, tin hende ku a bai sikólogo, Señor. Tin hende ku a kana kamindanan straño, Señor. Pero te ainda e deseo den nan kurason no a wòrdu solushoná, Señor Dios. Pero Tata, awe meinta nan ta bin na Abo komo e úniko solushon i speransa, Señor. Oh Tata, p'esei mi ta pidi Bo awe meinta, Señor. Abo konosé kada un su nesesidat. Kisas nesesidat pa yena amor den nan kurason. Pensamentu, kambio di pensamentu. Drecha nan emoshonalmente, Señor. Siña nan stima otro. Kisas tin ku ta purba pa stima, pero nan sa ku nan no tin amor den nan kurason, Señor. Nan sa ku nan no por pordoná. Nan sa, Señor, ku si akaso no bin un kambio den nan, Señor, nan no por hasi loke abo ta bisa, Señor Dios. P'esei, Tata, awe meinta, abo ku ta e Dios. Kuminsá e proseso, Señor Dios, den e siman aki, Señor. Kuminsá sana, kuminsá liberá, kuminsá restorá, Señor Dios. O Tata, nos sa awe meinta, nos ta testifiká. Ku nos sa ke koki no ta un teoria, Señor. Nos sa, Señor, ku abo por kambia nos, Señor Dios. Abo por kambia nos, Señor Dios. No ta importa ku hutu nos a kai, abo lo rèk bo man sanador i lanta nos i pone nos pia riba e baranka, Señor. Hasiel un bia mas, Señor Dios. Usa e sirkunstansianan di kada un di e personanan aki i revelá bo mes ku bo no ta e Dios di pasado di Abraham, ma bo ta e Dios di awe tambe, Señor Dios. Nos sa ku abo por hasi milager awor. Den bida di e hendenan aki, Señor. Tata, nos ta mira na kosnan grandi e siman aki, e siman, e siman ku ta bini aki. Bo ta bai hasi hendenan liber, Señor. Bo ta bai hinka hende den bo reino, Señor. Bo ta bai salba hende, bo ta bai liberá hende pa kosnan ku tantu nan a lucha kuné, Señor. Pero abo, Señor, ta bai hasi nan liber. Abo ta bai lanta un hende nobo. Bo ta saka ehérsitonan fe meimei di e grupo grandi aki, Señor Dios. Tata, danki, Señor, pa hendenan ku bo a trese akinan, pasobra bo tin un propósito ku nan. Bo sa, Señor, kuantu nan ta lucha den nan hogar. Bo sa kuantu nan ta yora riba nan kamanan. Bo sa kuantu nan ta lucha, Señor Dios. Pero awor e tempu a yega, Señor. I bo ta yama nan, i Tata, nan a skucha bo bos i bini awe meinda, Señor. O Tata, mi ta gradisí bo. Mi ta yama bo danki pa loke bo ta bai hasi den kada un su bida, Señor. I Tata, nos ta kla pa tende e testimonio for di kiko abo a liberá nan, Señor. For di kiko abo e kadenanan ku bo a kibra den nan bida, kon bo a transformá nan hogar, Señor, awe meinda, Señor. Danki, Tata, pa loke bo ta hasi. Danki Señor ku abo ta Dios, ku abo tin poder Señor. Maske kon grave e sirkunstansia ta, maske ku sikólogo no por yuda nos, maske ku sekiatra no por yuda nos, maske ku remedi no por yuda nos, abo sí por yuda nos semper Señor Dios. Danki Tata nos a pidi i nos ta gradisí i nos tur ta bisa. Amen awe meinta. Ku Dios bendishoná bosan kada uno i nos ta spera bosan awe nochi manera e tema ta wòrdu yamá. Um, kon e tema ta? Heridá pero kurando. Amen. Ku Dios bendishoná bo i nos ta spera kada uno awe nochi pa asina nos por kuminsá e siklo di sanashon. Ku Dios bendishoná bosan. Mi bida sin Cristo cambia mi ser. Sin Cristo no cambia mi bida. Ta Ta ken? Bo ke pa Ken bo ke pa kambia bo bida? Bo ke pa kambie E mes di lucha kaba Si Cristo no kambia mi bida Ta ta ken bo ke pa kambie Ta ken bo ke pa kambie Ta ken bo ke pa kambie Amen amen.